Níl Iorras ag craoladh faoi láthair but tá siad ag caint sa chomhrá. But tá Brenda, dúirt mé le Brenda go gcuirfeadh muid an ceann seo b'fhéidir beo má tá tú ann. So just go dtí 12 beidh dream éigin eile so beidh muid críochnaithe roimhe sin ar aon nós but just Brenda, an féidir muid a chloisteáil? Hi guys, Fáilte go Baile Átha Cliath! An gcloiseann tú mé? An gcloiseann tú muid? Cloisim. Ok. An raibh mar sin? Slán, Aideen! Slán anois, Aideen. Sin deas. Thaitin sé liom, you know. Well, listen, couple coppers. Okay, má, no, ansin, má théann tú go Yeah, agus then tá Camden Place. Má théann tú thíos ann agus then ar clé tá, yeah. Times Hostel. Times. Times. Cosúil leis an bpáipéar. Times. Times or Times? Times. Times. Deacair mé a thuiscint as Béarla. Oíche mhaith agat. Oíche mhaith agat. Bhí sé just unreal. Um, it was 5 a chlog den ceapadh. San iris a raibh really. Perfect ag 5 freisin. Lovely. Muid atá cliste. Bhí lads, bhí lads anseo go dtí like 9. Cé go go mbeifeá in ann sin, d'éirigh mé ar maidin, I was like, oh my god, give up neach mé abhaile. I was like, ah! Sa Chonradh, yeah, no. Tá cónaí orm sa Droim Conrach. Okay, ceap mé go díreach anseo. Fáilte romhaibh a fheiceáil. Bhíos níos fearr agus beidh mé níos fearr ach fé láthair rith thar Mullabert atá mé. Céard fút féin, a Ghrian? Cá bhfuil mo slideshow? Agus is Gaeil muid nach bhféadann san mar a dúirt Íosa. Agus nach maith dó? D'fhéadfaimis. I dtreo Well lads, má tá sibh ag súil le Gaeilge shaibhir chruinn tá sibh san áit mhícheart. Beidh mise ag tabhairt an ceardlann. Sure is maith is cuimhin liom a bheith i m'oifigeach. Oh, sorry, sorry, Katie, ní raibh tú riamh i d'oifigeach. Any chance go bhfuil plug agat? Coinne coinne USB ar sean. Tá sé luaite go dtí ag an desk. Ag an No, right. Well, ní bheidh muid ag caint mar sin. Buíochas le Dia. Bob Pierce, an Tiarna Ashmore, Eoin Mac Néill, Dúglas Ó hÍde. Ó Súilleabháin, yeah? Good one? No, ní Is le is le pobal na Gaeilge. Tharraing, yeah. Agus sin duine eile. Dad John Lydon. Sin mar sin m'athairsa. Huh? Agus sin sin Mícheál Ó Coileáin. Ó Coileáin? Coileánach. Cá bhfuil Dev? Do you know where cá bhfuil sé? Níl sé anseo. That's where cá bhfuil sé. Because níl muid níl muid ag dul aon pic de Dev a chur ar níl sé. An da so see is Fianna Fáil thusa Adrian so seo an go bhfuil dúil mhór agat. Bhíodh. So cá sheasann tú anois mar mar atá sa bhfuil lá? Bhfuil go go Agnostic a bheir siad orm. Súil rudaí ach Bhfuil le do rud A Chríost an tráth. Oh, seo Cad é mise bro? Jail. Jail. Yeah. Jail is a crap idea. Yeah, you know, bhí bhí focal againn mar yeah. Jesus. I'm writing text messages on watching like just in case I'm Leis Okay, right. What what happened? Well, we can't have this Well, Jesus. No, caithfear go go like daoine eile. Ní rá See, tá sé deacair bheith mar Oifigeach Gaeilge? Tá. Is maith is cuimhin liom a bheith mar i m'oifigeach. Okay, lads. Ró. An-fhiú, yeah, an-fhiú. Absolutely. It's fucking huge. Fish is okay to tell you. Outside shop. It's not a, it's not even a. Ah, do you know what? What's sin ceart leor? Yeah, we just get through Okay, lads, get on the ship. It's Leatris. There's a egg. No. I'm just supposed to be carrying this. It I was kind of day off the was predicted, yeah. Okay, so ar an gcéad dul síos, ar chéad dul isteach go Ceannáras Chonradh na Gaeilge, Lárionad Gaeilge Bhaile Átha Cliath. You guys, so was féidir le breathnú ar an slide seo ar feadh tamaillín. Ní féidir liom, is seanmhúinteoir mé, ní féidir liom déileáil gan PowerPoint a bheith ar oscailt agam. Okay. An féidir le síos. Sin? Okay, now ar an ar an gcéad dul síos, beidh oraibh suirbhé a líonadh amach ag an deireadh agus a rá cé chomh maith is a bhí an cheardlann. Now! 5 is ní raibh sé pioc úsáideach agus 1 bhí sé dochreidte maith. Más féidir libh ar ag aon chor, 2 a thabhairt dom. Sin deas. But níl aon, but sure, níl aithne agam oraibh anyway, so I don't think sé ceart Is sin neodrach níos gar na gcumhacht anseo ní seo. Okay, so ar dtús báire. Tá muid ag aithne a chur ar a chéile, tá muid ag dul ár n-ainmneachaí a rá agus cén coláiste a bhfuil agat. Is mar is mise John, bhí mé mar Oifigeach Gaeilge in Ollscoil na hÉireann Má Nuad sa bhliain 2012 agus 13 agus anois tá mé ag obair le Conradh na Gaeilge. Dia daoibh ar maidin, is mise John, is acmhainní mé agus anseo le cúpla bliain anuas. Níl feabhas ag teacht ar an scéal ach le cúnamh Dé beidh mé go breá. Táim i m'Oifigeach Gaeilge in Ollscoil Chorcaí agus tá sé tá sé an-deas ar fad. Trish is ainm dom, tá mé faoi Ghaeilge i gColáiste na Tríonóide. Is idir an dúil, an iarraidh. Isteach, buail isteach! Súil mór, oh! Is fearr déanach ná go brách, mar a deireann siad, oh! Cathaoir, tá muid suas go léi an giota beag onóir so go corp go leith. Right? Mise idir an dúil, an iarraidh, mise mar oifigeach na Gaeilge agus na Cultúrtha agus na mac léinn á Is mise Jill. Níl mé mar Oifigeach Gaeilge i Ollscoil na Gaillimhe agus sin é. Maith thú. Agus an tú féin iarr tú féin a chur in aithne? Tá sé Lana agus tá mé mar Oifigeach Ollscoil Uladh ar ME. An-mhaith. Ok. So, an t-am atá an dóigh go raibh plé, go raibh na faoi plé. An chéad chéim den muid caint mar gheall ar céard a bheas ar siúl againn mar linn na bliana, conas an Ghaeilge a shá isteach mar chuid de mhórstraitéis an Aontais, agus sin an caidreamh atá againn leis an gCumann Gaelach san Ollscoil, agus beidh muid ag cur críocha leis le an ról ar bhonn náisiúnta, so céard is féidir leat a dhéanamh taobh amuigh de d'ollscoil féin agus tú ag feidhmiú mar Okay, so. Tá Prezi in úsáid agam agus tá sé thar a bheith slick. So, mar a dúirt mé cheana, d'fhreastail mise ar Ollscoil na hÉireann Má Nuad. Bhí mé mar Uachtarán ar an gComhaltas in 2011, 2012, 2, agus ina dhiaidh sin bhí mé mar Oifigeach na Gaeilge ar Aontas na Mac Léinn Má Nuad agus 2013. Ina dhiaidh sin bhí mé mar bhí mé i mo theagascóir anuraidh in Ollscoil Beijing agus ina dhiaidh sin tá mé mar forbróir ardáin ilmheán leis an gConradh faoi láthair. So sin mo thaithí go dtí seo. So tá go chuir mise sin in iarraidh sin agus go léiriú an go bhfuil fhios againn céard atá mé ag caint céard céard atá ag dul ar aghaidh. So, ról an oifigigh. Ok, bhuel ar dtús báire, seo plé a dhéanamh ar céard is oifigeach ann. So Johnny Dyer is rinne sé le chuile chur i láthair, chuir an cheist, céard is rud ann? Bhuel, an chéad cheist ná céard is oifigeach Gaeilge ann? So, i bhur gcoláistí féin agus i bhur n-institiúidí féin, cén sainmhíniú atá ar an ról sa mBunreacht? Mar sin. Ok, so, John, cén, céard é an sainmhíniú ar ról an oifigigh in Ollscoil, Coláiste Ollscoile Chorcaí? Ginearálta dó is cosaint agus caomhnú na Gaeilge ar bhonn agus cur le stádas na Gaeilge nó rudaí mar sin, aon fhocaíocht ar eolas. Ok, an-mhaith. An bhfuil aon rud scríofa sa mBunreacht ar Ghaeilge? Ar this one? Ok, yeah, sin an-mhaith, yeah. Deir sé go gcaithfidh mé like seasamh don cearta Gaeilge sa choláiste agus caithfidh mé dul chuig gach cruinniú Cumann Gaelach. Tríd agus ag cosaint cearta na mac léinn ó thaobh cúrsaí Gaeilge de agus ag cinntiú go bhfuil an Ghaeilge ar an taobh leis an nGaeilge. Yeah, okay. So, mar atá Jill Lewis So, mar atá le feiceáil, tá éagsúlacht an-mhór ag baint leis an ról ról sna coláistí agus sna hinstitiúidí éagsúla. So sin an fáth go bhfuil an cruinniú seo tábhachtach agus go bhfuil an deireadh seachtaine seo tábhachtach. Fáil amach céard atá ar siúl ag ollscoileanna eile agus ar ag aontais eile. So, mar atá le feiceáil, an t-aon rud atá i gcoiteann againn ar fad ná go bhfuil sé ar an gcuid a chur chun cinn san Aontas agus rudaí éagsúla so dúirt sé tar éis go bhfuil freastal ar chruinnithe de chuid an Chumann Gaelach. So is sin so sin go bhfuil bheith caint mar gheall ar cén caidreamh atá agat leis an leis an gCumann Gaelach. Uaireanta bíonn sé breá folamh na coláistí éagsúla, uaireanta ní oibríonn sé ar mar gheall ar sin. Agus then do sheasamh san Aontas. So tá sé scríte go bunreachtúil sa mBunreacht atá ag na hAontais go bhfuil Oifig Gaeilge ann. Ach céard é bhur seasamh ann? An bhfuil sibh mar chuid den exec nó an bhfuil sibh ag feidhmiú taobh amuigh de? An bhfuil sibh ar comhchéim leis an like bhfuil tú conveners nó aon rud? So John, cá like cá bhfuil do sheasamh ann? Freastalaím ar an gcoiste gnó sin den exec agus is is oifigeach leas nó kind of like yeah part time mar sin de so is dócha gur cosúil leis na conveners atá ionam ach yeah. Agus sna cruinnithe, an ndéantar idirdhealú idir tú féin agus na conveners nó? Déantar, yeah. Ok. Yeah. So bhfuil tú ar level, ar level céanna? Like, bhfuil an tionchar céanna agatsa ná mar atá ag. Bheadh níos mó agamsa is dócha. Ok. Yeah, just ó thaobh, ó thaobh plé de toisc go bhfuil, yeah, just tá b'fhéidir níos, níos airde ar an, ar an hierarchy. Yeah, yeah. Trish, tú féin? Yeah, freastalaím ar exec. Ok. Tá, yeah, tá ceapaim 15 ar an exec. Quite sure, yeah. Okay, so sin mór go leor. 15, yeah. Yeah. Sin mór go leor. Okay, agus Adrian? So sheas mise ar an exec agus suím ar an Choiste na Gaeilge nó Coiste na hOllscoile. Yeah. Okay, agus tú féin céard, an bhfuil tú, so bhfuil an oifig mar chuid den chumann nó bhfuil sé mar chuid den chumann? Okay. So ag an SU slash Sagart, ní ní shuíonn tú ar an ar an gcoiste. No, mar rud yeah. An-fháil. Oh yeah, picture amach anseo. So sin rud tá difriúil ó cúpla coláistí. Coláistí éagsúla bíonn an bíonn an t-oifigeach mar chuid den aontas mar chuid den exec. Uaireanta bíonn sé mar chuid den chumann so chumann so so anois sin ró-dhifriúil. B'fhéidir cúpla bliain ó shin i Má Nuad bhíodh an t-oifigeach mar chuid den chumann. Bhí sé mar idirghabhálaí idir idir an Aontais agus an Cumann Gaelach, kind of middleman. So is rud is tógáil ar sin Okay, so bhí sé ar éagsúlacht na ról sna coláistí éagsúla mar gheall ar an Tá mise ag an sin mar gheall ar Oifig na Gaeilge nó Coiste na Gaeilge. So, Trish, an suíonn tú féin ar ar Choiste na Gaeilge agus céard iad na cúraimí atá ag an gcoiste sin? Bhuel ní fra ní raibh ceann ar siúl. Ok. So, bhuel bhí ceann just ní raibh mé ann. Agus an bhfios duit céard iad cén cúram atá ag an ag an oifig sin? Ag an oifig. Or ag an ag an gcoiste? Ag an gcoiste. Ceapaim just like an Ghaeilge sa choláiste ar fad, eagraíonn siad like seomra na Gaeilge agus rudaí mar sin so. Agus cé chomh minic is a bhíonn siad lena chéile? Bhuel bhí cruinniú ann ar mí Meitheamh, bhí mé ar dé amháin agus tá ceann eile i gach seachtain so is dócha like gach téarma b'fhéidir faoi dhó so. Okay. Agus John, tú féin ar choiste na. Tá Bord na Gaeilge ann agus suímse air so sé sin, ní fin mise sin fiú le isteach. So tá dhá choiste ann, tá kind of an coiste, coiste gnó agus Bord na Gaeilge agus tá an coiste gnó láidir tá sé níos níos airde agus ní bhaineann sé fiú le Roinn na Gaeilge just Gaeilge i gcoitinne agus tá Bord na Gaeilge tá sé sin just gach rud a bhaineann leis an Roinn so ó thaobh Ionad na Gaeilge Labhartha like just na na heagraíochtaí ar fad bailithe le chéile ach d'éirigh d'éirigh stiúrthóir Ionad na Gaeilge Labhartha as le déanaí mar sin tá gach rud thuas faoin aer so caithfear réiteach a chur ar an scéal sin. Suím ar Choiste na Gaeilge tá ionad ionad agus tá ionad i Roinn na Gaeilge agus leabharlann Aontas Oideachas Gaeilge tá agus teagascóirí tá ionad agus tá bunús líon na bith a bhí sásta plé leis Gaeilge agus Cathaoirleach an Choiste agus fuarthas a bhíonn duine chéile beo le le ach agus bhí Cinntiú go bhfuil an Ghaeilge ar fáil agus gur foirmiú in iúl agus chomh maith leis sin bíonn plé le na heagraíochtaí Gaeilge atá atá ar an gcampas suimiúil leis an Luamhach agus rudaí mar sin. Cool. An-mhaith ar mo san Sandia. So mar atá feicthe againn so agus tú féin ní tú ar yeah. So yeah so mar chuid den mar atá againn tá againn tá seo againn cheana féin but ag Coiste na Gaeilge tá ag Coiste na Gaeilge tá an-chuid féidearthachta ann ar na rudaí a shá isteach. Agus uaireanta, is fiú nuair a bhí mé féin mar oifigeach, níor thuig mé an cumhacht a bhí ag an ag an gcoiste sin. So má tá tú ag iarraidh rudaí a shá isteach ar bhonn níos ar bhonn níos mó agus ar kind of ar leibhéal níos airde, tá sé riachtanach, riachtanach, riachtanach freastal ag na cruinnithe, páirt a ghlacadh ann sa díospóireacht. Ionchur a bheith agat sna cruinnithe, kind of a bheith ag labhairt le daoine ag an gcampas, a bheith ag labhairt le Cumann Gaelach, fáil amach céard ba mhaith leo, cén legacy atá uathu. Nuair a fhágann sibh an coláiste nó nuair a fhágann sibh na hollscoile, beidh, b'fhéidir nach mbeidh kind of, so b'fhéidir nach mbeidh plean fadtéarmach curtha i gcrích agat, ach is fiú nuair atá tú mar oifigeach, kind of na rudaí atá tú ag iarraidh baint amach laistigh de 5 bliana a chur ann, ionas go mbeadh a fhios ag an chéad duine eile, ok, bhuel tá tar éis é seo a chur ar tús a chur leis seo, tá mé in ann tógáil air sin agus leanúint ar aghaidh leis. So ag Coiste na Gaeilge, bíodh, tá sé riachtanach a bheith beomhar, tá sé riachtanach a bheith ag caint ar fad na coistí agus Tá sé thar a bheith tábhachtach do chuid a rá ins na cruinnithe sin agus tú ag freastal ar chruinnithe de chuid Choiste na Gaeilge. So, meas tú céard é an ghné an an rud eile ná go bhfuil sibh nasctha le hoifig ar leith sa choláiste. So, John, cén cén oifig atá a mbíonn tú ag plé le, bhfuil aon oifig ar leith ann? Ionad na Gaeilge Labhartha agus is dócha Roinn na Gaeilge anois toisc go bhfuil Stiúrthóir an Ionaid imithe anois so tá ceannaire na Roinne, sé i gceannas ar an Roinn anois so. Ok. Yeah, agus Trish, tú féin? Díreach Oifig an Ghaeilge, Oifig an Ghaeilge, tá Aoife Crawford ann agus just tá sí an rúnaí so. Ok. Ok, agus Oifig na Gaeilge agus Roinn na Gaeilge. Ok, so mar tá le feiceáil agus maith an rud é go bhfuil Oifig na Gaeilge sa choláiste so mar chuid de Acht na Teanga Oifigiúla tá ar na coláistí oifig a bheith acu. Ag duine de na coláistí ó dheas ní chuireann siad oifig ar fáil but mar a luaigh is maith liom a fheiscint go bhfuil oifig den chineál sin agaibh. So an rud tábhachtaí ná má tá oifig nó ionad ann, tá sé an-tábhachtach a bheith ag plé leo an t-am ar fad agus cinnte go bhfuil tú ag cuidiú leis an rud atá á dhéanamh acu. Cos beidh siadsan ann ar feadh píosa anyways agus tá tionchar an-mhaith, an-mhór acusan ar chur chun cinn na Gaeilge sa choláiste so an-tábhachtach le bheith ag plé leo an t-am ar fad tá fhios acu é sin. Céard é an ghné is tábhachtaí don ról dar leat? John, céard a cheapann tú? Seasamh láidir agus gan géilleadh don Bhéarla nó gan géilleadh don N'fheadar, just bheith, yeah, bheith ann agus bheith aitheanta agus bheith láidir. Yeah, an-mhaith, agus Trish? Ceapaim go bhfuil tábhacht nasc a chruthú idir an Cumann Gaelach agus an SU mar tá siad páirtí níos láidir mar sin agus freisin just go bhfuil cinnte ag like an SU go bhfuil Gaeilge ann agus ní Béarla amháin atá ann. Yeah, okay, agus Adrian? So go dtuigeann muintir an Aontais agus muintir na hollscoile go bhfuil pobal breá láidir Gaelach agus go bhfuil siad sásta Gaeilge a labhairt agus an teanga a úsáid agus gur fiú a gcuid cearta a bheith acu. Absolutely, yeah. So, like, mar does na ról sin, tá an rud is tábhachtaí measaim féin ná tá sé an-tábhachtach a léiriú don Aontas go bhfuil daoine ag iarraidh seirbhísí as Gaeilge, go bhfuil daoine, go bhfuil pobal Gaeilge ann. Because, like, ní dóigh liom go bhfuil éinne atá ar chomhaois linne go bhfuil, ní dóigh liom go bhfuil siad chomh i gcoinne na Gaeilge sin. Like, bhíodh sa dó, bhíodh daoine glan i gcoinne na Gaeilge agus nuair a bhí Colm Ó Broin i ndiaidh caint mar gheall air, ag éirí le frith-Ghaeilge is araile. Ba léir, like, bhíodh daoine, like, i gcoinne na Gaeilge sa chraoladh. But faoi láthair, ní dóigh liom go bhfuil daoine i gcoinne na Gaeilge, just is dóigh liom gur apathy atá ann. So, ní, níl aon ghrá don teanga, just ní smaoiníonn, ní smaoiníonn siad air. So fiú, like, i Má Nuad, nuair a bhí referendum ar siúl ar, ar, ar Mhá Nuad, agus Ollscoil Mhá Nuad atá ann anois, agus ní raibh leagan chur ar fáil as Gaeilge. Ní ar mhaithe le kind of cognitive ar an nGaeilge thar sin, just níor smaoinigh siad air. Like, and is orainne atá an locht. Muna smaoiníonn siad ar an nGaeilge, like, is féidir le bheith ag gearán, okay, cén fáth nár tharla sé sin? But sin an fáth. An fáth nár tharla sé sin ná toisc nach bhfuil pobal Gaeilge láidir go leor i Má Nuad. Níl But níl ní raibh pobal láidir ann. Más rud é go bhfuil English ann agus iarraidh síocháin ann agus síocháin ann. An fáth gur tharla sé sin ná nach raibh pobal na Gaeilge i Má Nuad láidir go leor, nach raibh siad sásta seasamh suas a dhéanamh ar céard a bhí uathu. Agus is féidir linn a bheith ag gearán, is féidir le gach duine gearán anseo ag an Gaeilge. But más rud é go raibh pobal na Gaeilge láidir go leor, ní bheadh daoine ag rá Jeez, rinne muid dearmad, please nach bhfuil power Irish rate. Because más rud é go raibh muid láidir go leor, ní bheadh okay, bhuel seo, caithfidh mé seo a dhéanamh. So sin an-thábhachtach sa gcoláiste, seachas bheith ag gearán ag ar an gcoláiste. Má tá pobal na Gaeilge láidir go leor, then tá gach rud go breá. Agus tá an deis seo agaibh, tá sé tá sé ríthábhachtach go dtapaíonn sibh an deis seo le é sin a chur trasna ag an Aontas agus just a rá leo, okay, tá muid anseo, tá muid ag iarraidh, like, we want to see ríomhphoist dátheangach. Tá muid ag iarraidh go mbeadh, má dhéanann siad toghaireacht mar gheall ar rud, tá muid ag iarraidh é a bheith dátheangach. So tá sé sin an-thábhachtach. Labhróimid mar gheall ar conas gur féidir le é sin a chur i bhfeidhm. An chéad chéim. So, recently, níl muid ach ag tosnú amach ag an ród faoi láthair. So, tá an-chuid ama fágtha againn go pointe, ach ag an am eile níl aon am fágtha againn. So, an chéad chéim ná, muna bhfuil plean plean bliana déanta amach agat, molaim daoibh ceann a chur le chéile anois like agus sin i gcomhpháirtíocht leis an gCumann Gaelach, i gcomhpháirtíocht leis an Aontas. So conas gur féidir leat é sin a dhéanamh? Tá sé éasca a rá mé chuir mé plean bliana amach agus beidh beidh Seachtain na Gaeilge iontach agam agus beidh féile ar siúl agus beidh gach rud go breá. Ní bheidh aon rud mar sin. So tá muid ar fad muid atá mar oifigeach Gaeilge agus an bhfuil tú mar oifigeach Gaeilge? I think so, yeah. So más rud é go bhfuil tú mar oifigeach Gaeilge agus agus tá tú ar tá tú ag feidhmiú ar bhonn páirtaimseartha. Tá sé thar a bheith tábhachtach kind of dul ag an Aontas agus a rá leo, ok, céard é an plean atá agaibh, céard atá sibh ag iarraidh baint amach, agus a rá leo, ok, nuair atá tú ag cur plean bliana, cuir cruinnithe le coiste an Aontais, cruinnithe le coiste an Aontais a chur san áireamh. Nuair atá plean bliana ar siúl, déan cinnte go bhfuil tú i dteagmháil leis le coiste an Aontais an t-am ar fad. Más rud é go bhfuil feachtas ollmhór le bheith ag an Aontas, Go mbeadh tú in ann dul dul agus rá, ok, bhuel tá mé ag iarraidh go mbeadh an feachtas seo dátheangach. Ok, go dea-bhéasach, dea-mhúinte sa chuile rud, but ag iarraidh go mbeadh an feachtas sin dátheangach. Cúpla seachtain faoi sula dtosaíonn an feachtas. So, seans maith go bhfuil plean agaibh amach i gcoláiste, ok, beidh Seachtain na Meabhairshláinte ar siúl againn, beidh Seachtain Healthy Eating ar siúl againn i mí na Samhna, cibé, srl, right? Tá sé ríthábhachtach anois dul agus a rá, ok, mar chuid de blah blah blah, tá muid ag iarraidh é sin a bheith dátheangach. Agus má dheireann tú leo é, tá tú, agus dea-mhúinte, níl tú, níl tú ag rá, ok, caithfidh go mbeadh sé as Gaeilge. Tá tú ag rá, ok, tá sé seo deas, tá mé breá sásta má tá obair aistriúcháin le déanamh, déan é sin. Má dheireann tú leo é cúpla mí roimh ré, then ní bheidh leithscéal ar bith ag an Aontas. Má théann tú chucu théis an fheachtais agus rá leo, ok, beidh an bhris sin dátheangach. Ní féidir a rá, bhuel, níor iarr tú orm é sin a dhéanamh. Ach má dheireann tú leo cúpla mí roimh ré, sula gcuireann siad tús leis an dearthóireacht, sula gcuireann siad tús le kind of plean straitéiseach don fheachtas, má dheireann tú leo, tá mé breá sásta cuidiú a thabhairt duit. Cinnte a dhéanamh go bhfuil an Ghaeilge mar ghné lárnach don fhéile, sin ríthábhachtach. Then, mar a dúirt mé, mórfhéiltí an Aontais a chur san áireamh sa phlean bliana. So, pé go bhfuil féilire déanta amach ag an Aontas, tá sé ríthábhachtach na féiltí sin a chur san áireamh agus. Go raibh maith agat. Then teagmháil a dhéanamh leis an Gael. Nuair atá plean B agus molaim chuig plean B a dhéanamh istigh le seachtain, cuirtear le web is féidir teagmháil a dhéanamh linn anseo. Just plean B a chur amach ionas go mbeadh fhios agat ok bhuel ba bhreá liom é seo a chur ar siúl i mí Márta nó cibé b'fhéidir mí Eanáir whatever. Ach tá sé ag iarraidh rud éicint mór rud a chur ar siúl. É a bheith ar intinn agat fé láthair agus plean B déanta amach agat. Molaim chuig é sin a dhéanamh. Then rud eile a oibríonn agus Tá áiféala ormsa nach raibh sé seo déanta agam agus mé ar an ollscoil, ná suirbhé a chur ar dhaoine. Bhí sé thar a bheith bunúsach, beidh tú ag mothú ar nós spa ag an Front Square agus an cheist seo a chur ar dhaoine. Measaim féin go bhfuil sé thar a bheith tábhachtach suirbhé a chur ar dhaoine. So má théann tú chuig Coiste na Gaeilge nó má deireann tú, okay, Tá muid ag iarraidh go mbeadh seirbhísí leabharlainne ar fáil trí Ghaeilge. Tá sé, tá seirbhísí breá ar fáil ag Coláiste na Tríonóide fé láthair, seirbhísí leabharlainne i Má Nuad, absolutely not. But más rud é go raibh tú, well, má chuireann tú suirbhé ar cibé, agus má dheireann tú leo, má dhéanann tú suirbhé amach, like, dá mbeadh seirbhísí ar fáil as Gaeilge sa réimse seo, an mbeifeá sásta é a úsáid? Ceist an-simplí. Suirbhé a dhéanamh amach, i gcomhpháirtíocht leis an gConradh Gaeilge. Ní thógann sé ach cúpla uair an chloig le suirbhé a chur ar dhaoine. Cúpla céad a chur i gcló ar pháipéar A4 agus ceisteanna a chur ar dhaoine. Then is féidir leat dul ag an Aontas agus má deireann siad ach but one tá plean agat. Is féidir a rá well actually tá na céadta anseo agam mar fhianaise ar an kind of ar daoine atá báúil don teanga. So Molaim daoibh suirbhé a chur ar dhaoine mar gheall air sin. Ní thógann sé ach lá len é sin a chur i gcrích agus tá sé thar a bheith tábhachtach agus léiríonn sé spéis agus cuir siamsa orthu. Má chuireann tú ceist ar dhaoine, daoine nach bhfuil baint leis an bpobal Gaeilge ar bith, nó baint le saol na Gaeilge san ollscoil, má chuireann tú ceist orthu agus léiríonn siad go mbeadh seirbhís ar fáil ó nó dá mbeadh an ar fáil, nó dá mbeadh cibé ar fáil trí mheán na Gaeilge, an mbeifeá sásta é a úsáid sa ollscoil? B'fhéidir go mbeadh siad breá sásta iad a lorg agus tá sin mar fhianaise agus tú ag dul i dtreo fheachtais. Le Seachtain na Gaeilge. So, in an-chuid aontais tá Seachtain na Gaeilge mar kind of mar an phríomhchúram atá ag an Oifigeach Gaeilge. Agus má chuireann, má má chloiseann daoine mar gheall ar do job, oh sure, oh that's right, it's in charge of Seachtain na Gaeilge. Now, tá sé déanta kind of difriúil i gcoláistí éagsúla. So i gcoláistí éagsúla bíonn sé déanta ag an gCumann Gaelach i gcomhpháirtíocht leis an Oifig Gaeilge. Uaireanta bíonn Seachtain na Gaeilge éagsúil ar siúl ag an gCumann Gaelach agus then bíonn Seachtain na Gaeilge ar siúl ag an Aontas. So braitheann sé ar an áit ina bhfuil sibh. Measaim féin mar chuid de Seachtain na Gaeilge, Tá sé an-tábhachtach kind of a bheith ag obair, a bheith ag oibriú as lámh a chéile leis an gCumann Gaelach agus ar mhaithe le rudaí a dhéanamh. Now, do Seachtain na Gaeilge, seo an príomhdheis atá againn rudaí iontacha éagsúla a dhéanamh agus iarraim oraibh an deis sin a thapú. Agus so, beidh Seachtain na Gaeilge Oifigiúil Plean Teanga ar siúl i mí Márta. Agus molaim daoibh é sin a chur ar siúl ag an am sin. An fáth go bhfuil mé, b'fhéidir nach n-aontódh sibh liom, but an fáth go bhfuil mé dhá mholadh ná tá fhios ag chuile dhuine sa tír, tá fhios ag go bhfuil rud eicínt Gaelach ar siúl, rud eicínt sna meáin mar gheall air. So molaim daoibh rud ollmhór a bheith agaibh i gcomhair Seachtain na Gaeilge, plean a dhéanamh láithreach leis an gCumann Gaelach. Second amháin. Okay, mar chuid de mo go bhar seo. An bhfuil mar chuid de mhórphlean Mar dúirt mé altaí an ábhar is mó atá Tá sé thar a bheith tábhachtach just cur trasna rud ar atá sa choláiste agus a rá leo okay, na daoine seo a bhaint amach. Agus a rá le daoine atá ann go lánaimseartha go sin tábhachtach. agus go bhfuil tú ag iarraidh é sin a dhéanamh. Coiste na hOllscoile, mar a dúirt mé cheana, mar gheall ar Choiste na Gaeilge, déantar gach cinneadh ag leibhéal choistí ag aon ollscoil agus nó ag aon choláiste. So tá thar a bheith tábhachtach nuair atá tú ag plé leis an gcoiste go mbeifeá láidir ann, go mbeifeá cainteach, srl. srl. Now, polasaí don Ghaeilge san Aontas. Ok, Ollscoil Mhá Nuad, an bhfuil polasaí don Ghaeilge ag an Aontas? Tá muid ag riar. Ok, ok, Trish, bhfuil plean ag Coláiste na Tríonóide, bhfuil polasaí ag an Aontas don Ghaeilge? Bhuel, caithfidh gach rud a bheith dátheangach ach níl go fóill. Yeah. Tá ríomhphost Gaeilge againn just thosaigh sé an tseachtain seo caite. But no, níl mórán go fóill. Ok, is seo. Níl polasaí go fóill. Ok, so an rud atá an-tábhachtach, an bhféidir go bhfuil sé better seo le polasaí, but. Nuair tá polasaithe ag coláistí, agus sin seo déanta ó leibhéal USI, go bhfuil polasaí acu i gcomhair cyberbullying srl srl. Agus just, ok, má tharlaíonn sé seo, céard a bheas ar siúl ann? Agus b'fhéidir nach mbeadh coláistí le polasaí s'acu, but tá sé an-tábhachtach polasaí a bheith againn, bheith ag oibriú ar ar pholasaí agus go mbeadh go mbeadh siad ag breathnú ar, go mbeadh siad ag breathnú ar an bpolasaí ok, well ar a laghad, Sin an fáth a bhfuil leis an suirbhé. Ba chóir ceist ar dhaoine, sin an fáth ná céard atá ag teastáil uathu trí mheán na Gaeilge. É sin a chur ag an bpolasaí nó go ndéantar, go ndéanfadh an Aontas gach iarracht foghlaim mhaith a chur ar fáil sin mar chuid den pholasaí s'acu. Caidreamh Cumann Gaelach. Mar a dúirt mé, uaireanta tá caidreamh breá folláin ag Coláiste na hOllscoile Corcaigh agus Coláiste na Tríonóide idir an Cumann Gaelach. Má Nuad, tá, uaireanta ní raibh, leis an oifigeach ag iarraidh rudaí éagsúla a dhéanamh sa Chumann Gaelach, ní chóir go mbeadh sin tríd an chéile. So, is breá liom an Ghaeilge a bheith tríd an chéile. Tá go bhfuil an oiread sin ceapaim an bus. An ról ar bhonn náisiúnta, Ba chéile ag caint ar bhall mar gheall ar USI. So na coláistí so bhunú Corcaigh tá sé mar chuid de USI. Molfaí tá sé de cheart againn freastal ar an gcomhairle náisiúnta. Má deir duine ar bith leat ar an rud is leadránaí ar domhan atá ann, bíonn siad le chéile go míosúil tá mé ag ceapadh, but tá sé de cheart againn mar Oifig Gaeilge freastal ar an gcruinniú sin. Molfaí dul ag an gcéad cruinniú eile, labhair le chéile mar gheall air seo. Dul ag an gcéad cruinniú, ceisteanna a chur orthu sa Ghaeilge. Just bí tráth mar gheall ar an nGaeilge. Tá feachtais, beidh siad ar fáil ag an ar feachtais éagsúla. Tá lá ar an iarraidh ceist a chur ar an Ghaeilge mar gheall ar rud ar bith. Mar gheall ar rud ar bith. But just a rá because my daoine is bíonn tairsing agam nuair a bhí mé féin agus ní ag plé leis an nGaeilge. Chuir muid ceist orthu. Tháinig oifig chun chugainn nach raibh oifig Gaeilge ann sa choláiste. Dúirt siad linn Má dheir tú é ag leibhéal Chomhairle Náisiúnta, tá sé an-tábhachtach agus tá sé an-éifeachtach mar áit. Ok, conclude. Déan plean chomh luath is go dtéann tú abhaile. But laistigh de phíosa, déan plean faoi. Just cuir amach ar phíosa páipéir céard atá uait, céard atá sibh ag iarraidh a bhaint amach. Céard ba mhaith libh a bhaint amach, lean céard atá sibh ag iarraidh a bhaint amach sa bhliain agus an t-aon tionchar a bheidh agat ar saol do Ghaeilge. So nuair atá sibh théis coláiste a fhágáil, cé tá le bhaint agaibh ar an rud. Then, Tá sibh ag iarraidh, tá sibh ag iarraidh teagmháil a dhéanamh liom, John So, anois tá sibh ag bogadh agus an féidir libh bhur an féidir bhur gcathaoir a thabhairt libh freisin? Tá sibh ag dul. The B's sorry, B san áit seo, A dul ag A seo, so A seo B C go Okay, so so A seo Yeah. Ar an Agus deireadh ansan leis an gceardlann ó John Ó Loideáin don traenáil tríú leibhéal an deireadh seachtaine seo idir Conradh na Gaeilge agus Aontas na Mac Léinn in Éirinn. Tá comhrá fós ag dul ar aghaidh agus tá an chéad seisiún eile á chur le chéile so just le beagáinín bogadh timpeall ar an ríomhaire chailleamar an físeán agus an fuaim ansan ach tá siad ag caint fós agus tá ciorcal comhrá tosnaithe chomh maith i Nás na Rí sa bhialann Alice's so má tá aon duine i Nás na Rí faoi láthair buailigí isteach chuige sin tá an comhrá ar bun ansan óna 11 a chlog agus táimid díreach ag fanúint ar an ceangal teicniúil a dhéanamh chun go mbeidh siad ag caint linn beo ar snag.ie óna 2 go dtí an 1 a chlog. So sin Scoil na Sollán, tá siad ag glacadh páirte ann cheana féin ach tá an ríomhaire ar an tslí go dtí an bhialann agus beidh siad linn go hana-luath. So beidh mise ag obair liom agus ag cur cuirí fúthu le bheith cinnte ceangailte, le bheith cinnte ceangal a dhéanamh leo chomh luath agus a shroiseann an ríomhaire an ciorcal comhrá. So tá súil agam go bhfuil siad slán amach sin. Ceapaim go bhfuil siad ag teacht isteach cheana féin. Go raibh sin. Tá comhrá anseo againn. Dia! Tá an ceangal déanta le bialann Alice's i Nás na Rí le tá go hiontach so táimid díreach ag fanacht ar is dócha go gcaithfidh siad cnaipe amháin eile a bhrú join agus feicfimid ansan iad agus cloisfimid iad. So tá siad linn, yep, tá go hiontach. Má tá aon duine ag iarraidh teagmháil a dhéanamh linn idir seo agus amárach, An haischlib ar Twitter ná comhrá 14 so tá muid ag súil leis sin an t-am ar fad. Má chuireann sibh é sin in aon tweet chugainn nó mar gheall orainn ba bhreá linn é sin. An bhfeicimid? Beidh leat muid a chloisteáil. One second amháin. Féidir sibh a fheiceáil agus a chloisteáil. Anois, an féidir muid a chloisteáil? Yeah, is féidir. An féidir libh muid a chloisteáil, nó? Is féidir, yeah. One second amháin. Tá muid i gceart, ok, go hiontach. Fáilte romhaibh go dtí Sult na Sollán agus Ciorcal Comhrá mar chuid de Comhrá 14. So tá grúpa deas againn anseo i Bialann Alice's sa Nás na Rí. Bíonn muid anseo gach uile seachtain agus Tá daoine ag ithe bricfeasta, mar glaoimid bricfeasta as Gaeilge air, ach beimid ag caint chomh maith. So anseo tá Mícheál, tá Mick, tá Eithne, tá Barry agus tá Fia, Fia, sin é. Agus tá Siobhán agus tá Pat díreach i ndiaidh teacht ar ais ó Serbia. So, seo an grúpa. Agus na Gaeilgeoirí. Anseo, fan go bhfeicfimid daoibh féin. Ó, na daoine beaga, fanaigí trasna anseo. Tá daoine ag féachaint ar aghaidh Sydney agus Serbia. So, abair cé sibhse, cuir sibh féin in aithne, duine amháin ag an am. Róisín. Agus abair cén aois thú? Tá tú 10, ceart go leor. So, cén sórt geansaí peile atá ort? Geansaí peile Nás. Nás na Rí, tuigim, ceart go leor. Na Solláin! Cé eile atá againn? Dara, táim 8 mbliana d'aois. Cillian, Sin ar chuma, maith thú. Cé eile atá againn? Aoife, 9. 9 mbliana d'aois, maith chailín. Agus? Saoirse, 9. Á, maith cé eile? Cé tá duine amháin i bhfolach ansin? Cá bhfuil sí? Míle sé! Fáilte romhat abhaile. Cén fáth go bhfuil mé ag rá fáilte romhat abhaile? Cá raibh tú? Bhí mé i Serbia, i Belgrade, 2 bhliain. 2 bhliain, wow. Agus céard a bhí ar siúl agat ansin? Bhíos ag obair le OSCE, Organisation Security Cooperation. Á, go hiontach. An raibh an obair deacair? Ní raibh, ní raibh. Agus bhí an cathair go maith agus bhí an saol go maith. Ó, go maith. Níl aon ghearán. No, go maith. Tá Gaeilge deas agat, an raibh deis agat Gaeilge a labhairt nuair a bhí tú as baile? Ní raibh, ach bhí seans agam ceol a sheinm. Tá an-suim i Belgrade agus Novi Sad agus baile eile ar ar an stíl Gaelic. Tá siad an-bhródúil as connection Celtic. Tá reilig Celtic i Belgrade agus tá na Serbs an-bhródúil as an rud sin. Agus tá an-suim acu san ceol. Agus bhíos ag seinm ceoil ar fud na tíre agus bhí sé go hiontach. Tá sé sin agus cén sórt ceoil atá agat féin? Tá tá an-suim acu sna Planxty agus grúpaí mar sin, Christy Moore, tá an-suim acu sna Pogues agus tá suim acu san traditional music. Sea, agus bíonn tú féin ag seinnt, céard a sheinneann tú? An feadóg stáin. Feadóg stáin. Beagán. Á, maith. Bíonn sí agat ar maidin, an bhfuil? Buíochas le Dia! An-mhaith, an-mhaith, ceart go leor. Bogfaimid síos go dtí Siobhán anseo. Hi Siobhán, conas tá tú ar maidin? Go maith, go maith. Agus cuir tú féin in aithne, cé tú? Is mise Siobhán, agus tá mé i mo chónaí i Nás na Rí. Ó, go hiontach ar fad. Agus bíonn tú anseo réasúnta minic, anseo ar maidin Dé Sathairn i Nás na Rí. Yeah, tá grúpa an-deas againn i Nás na Rí anseo agus tagann muid go dtí Alice's i Nás na Rí agus tá fáilte roimh chách agus téim anseo b'fhéidir gach dara seachtain le mo chlann agus le m'fhear céile. Táimid lán sásta bheith in ann teacht le chéile le daoine eile le Gaeilge agus daoine líofa agus daoine ag foghlaim agus gach duine ag obair ar son na Gaeilge. Tá sé iontach. Agus cén áit go mbíonn sibh go díreach i Nás na Rí? An mbíonn sibh i bialann nó cad é an áit a bhíonn sibh ag bualadh le chéile? Ó, is bialann, bialann i lár, i lár an bhaile, Alice's, Café Alice's. Agus tá Gaeilge líofa ag an úinéir, Eileen, agus tá sé sin ar fheabhas. Agus tá Magda ag obair anseo agus is as an Pholainn í agus tá cúpla focal aici agus tá sí lán sásta a cúpla focal cúpla focal a úsáid freisin. Ó cinnte, caithfidh tú, caithfidh tú, yeah. Beimid in ann í a tharraingt trasna. Agus tá baint agat, tá tú mar oifigeach Gaeilge ar Sult na Sollán, so abair linn beagáinín faoi faoi Sult na Sollán. Is grúpa pobail é Sult na Sollán agus tá fáilte roimh chách bheith mar pháirt. Táimid, cuireann muid an Ghaeilge chun cinn agus tá an-suim againn sa cheol agus i cultúr na hÉireann. Agus is obair deonach a dhéanann gach duine ann ach bíonn muid an-an-ghnóthach agus tá rud an-suimiúil ag bhfuil sé an féidir liom caint faoi nó an bhfuil sé róluath chun caint faoi an rud Tiocfaimid ar ais go dtí Tiocfaimid ar ais, yeah. So, yeah, so cuirimid, yeah, beimid ag caint faoi rud, rud iontach atá a bheidh ar siúl i seachtain agus beidh fáilte roimh chách, so caithfidh tú fanacht linn ionas go mbeidh an nuacht sin agaibh. So beidh, yeah, beidh sé ar fheabhas agus beidh fáilte, beidh fáilte romhat, so bígí linn. Rachaimid trasna go dtí an taobh eile den bhord anseo. So, hi Mick. Dia duit. All right, Dia duit. An siar Okay, so cé tú féin agus cárb as duit? Mícheál Ó Muircheartaigh, as Contae Mhaigh Eo mé, fear céile Siobhán, agus sin an fáth go bhfuil muid ann gach seachtain. Oh, Mícheál Ó Muircheartaigh, ar oibrigh tú le RTÉ uair amháin? No, ní oibrigh, níl aon Ghaeilge, níl aon Ghaeilge. Ach gach cúrsa ar deirim, gach cúrsa a déanaim, cuireann siad an ceist céanna orm, you know, níl aon Ghaeilge, you know. Tá scéal, tá scéal ann faoi faoi Mícheál Ó Muircheartaigh agus an obair san RTÉ mar is as an Daingean Mícheál Ó Muircheartaigh ach deireann m'uncail chuaigh sé go dtí an mar gheall ar an job céanna fadó fadó agus níor éirigh sé so dúirt siad ah yeah ní raibh siad ag iarraidh ní raibh siad ag iarraidh go beirt Ó Muircheartaigh san RTÉ you know so. Agus tú as Maigh Eo duit, cén áit i Maigh Eo? Ó baile beag Béal Easa, Foxford. So bíonn, tá an abhainn Maoil ag dul tríd, tá an monarchana olla ann, Foxford Woolen Mills, ach tá sé, tá sé, ní deirim go bhfuil sé dúnta fós ach ní déanann siad a lán ann. So tá siad fós ag úsáid an t-ainm Foxford Woolen Mills. So níl fhios agam cé, cén sórt rudaí atá siad ag déanamh anois ach. you know, tá turas maith ann, caife maith ann, you know, jewellers agus rudaí mar sin, so tá siad ag déanamh a dhícheall an, an, an baile beag a choimeád beo. Tá sé iontach agus tá Gaeilge álainn agat, an raibh Gaeilge sin agatsa agus tú ag fás aníos i Maigh Eo? No, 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 Gaeilge dúchais mo dhaidí ach bhí sé, bhí sé ag obair mar, mar múinteoir bunscoil. Bhí sé ag iarraidh bheith ina saighdiúir ach bhí, bhí timpiste lena lámh nuair a bhí sé óg, you know, chuir sé greim ar rud an-te agus bhí ordóg sórt briste nó rud mar sin. So, so leis an bunscoil bhí sórt brú ag an am sin Gaeilge a chur do gach duine. So bhí sé tuirseach traochta nuair a tháinig sé abhaile tar éis an scoil Gaeilge a úsáid linn. So sin an fáth, you know. Yeah. Scéal maith anois now, you know, bhí bhí suim agam i mo bhean chéile roimh roimh muid dul amach so bhí fhios agam go raibh suim aici sa Ghaeilge so dúirt mé léi go raibh suim agam so rinne muid cúrsaí Conradh na Gaeilge i Harcourt Street so bhí orm you know sort an an dinnéar a dhéanamh so bhí sí bhí sí ag teacht go dtí mo theach you know feadh uair roimhe so sin an fáth go bhfuil muid le chéile. An bealach go dtí croí na mban ná tríd tríd an Ghaeilge é sin é sin é. Sin é sin é sin é. Agus tá páistí agat féin? Tá triúr againn, tá siad anseo, tá siad taobh amuigh. So 9, 6 agus 5 agus mar gheall ar an Ghaelscoil agus an aois a bhí amhlaidh sa Ghaelscoil Nás na Rí, tá siad líofa anois, you know. So déanaimid ár páirt agus déanann an scoil an páirt freisin. Agus tá Gaeilge agat sa bhaile freisin agus tá sé sin deacair. Yeah, tá sé deacair go leor, you know, déanaim an Ghaeilge or labhraím an Ghaeilge leis na páistí ach just níl an leibhéal ceart againn bheith ag labhairt le chéile i gcónaí. Ach uaireanta, uaireanta nuair atá duine eile ann, you know, tá sé, tá sé ceart go leor. Mar buailimid le chéile agus oibrímid le chéile trí, trí mheán an Bhéarla. So, you know, sin, sin rud atá sort, sort againn anois, you know. Agus is dóigh an pobal atá thart timpeall anseo i Nás na Rí agus i Solán, is Béarla an príomhteanga a bhíonn ann. Ach mar sin féin, bíonn deiseanna againn teacht le chéile, do chlann agus clann eile chun Gaeilge a labhairt agus beidh deis ag na páistí Gaeilge a chloisteáil. Sin é, sin é in Alice's agus you know ar maidin bhí mé sa GAA agus bhí Nás na Rí in aghaidh na Sollán, an peil agus bhí fear eile ann agus tá sé ar eolas againn mar gheall ar ar Alice's agus an Ghaelscoil agus bhuail sé le duine éigin a bhí i i i Gaelscoil. Bhí muid ag caint Gaeilge le chéile, chuala duine éigin é agus tháinig sé chugainn you know so bhí duine éigin eile sa ghrúpa so so tá Gaeilge amach ansin ach uaireanta níl níl fhios ag daoine. So, you know, muna bhfuil tú ag caint é, ní bheidh duine eile ag teacht chugat, you know. Agus is sort of rud deas é nuair a bhuaileann tú le duine éigin, you know, mar gheall ar an ceol nó mar gheall ar an Ghaeilge nó rud. Fair play duit, Ray. Tá sé iontach as an athar maide. So b'fhéidir bogfaidh mé síos an bord anseo. Ok, so rachaidh mé síos síos ar an taobh eile ansin. Fan go bhfeicfidh mé. Hi, hi, Ollie. Conas tá tú? Fáilte romhat. Now, see you, mate. So, táimid ar ais anseo arís. So, seo Anna, Cá as tú féin? Is as Corr na Móna, Contae na Gaillimhe mé. Agus cén fáth go bhfuil tú ar an taobh seo tíre in Nás na Rí? Is múinteoir mé. Tá mé ag múineadh, yeah. Ok, go hiontach. Agus cad a cheapann tú faoin cheantar? Tá an ceantar go hálainn, tá na daoine an-deas, tá gach duine an-chairdiúil, yeah, taitníonn sé liom. Go hálainn, yeah. So meas tú an bhfuil muintir Chonamara ag breathnú ar seo ar an idirlíon? Tá súil agam nach bhfuil. Tá an seans beag acu, ceart go leor. Tá seans ann go bhfuil, yeah. Níl a fhios agam an bhfuil ach tá an mic anseo ar aon nós, tá súil agam go mbeimid in ann gach rud a chloisteáil. Tá súil agam ar aon nós, b'fhéidir feiceáil. Ach sé iontach agus céard faoin scoil atá agaibh, an bhfuil mórán spéis ag an scoil sa Ghaeilge nó an bhfuil mórán ar siúl? Tá mé ag múineadh in Éadan Doire, tá Gaelscoil, yeah, tá Gaelscoil ann. Tá go leor de na páistí sin ag tíocht isteach as an freisin. Tá sé fós, tá cuireadh tíocht leis, tá fós. Ó, tá sin, cé mhéad dalta a bheas agaibh anois sa scoil nó thart air? Tá thart os cionn 500 dalta i mbliana. Tá sé fós, yeah, tá scoil ag fás. Tá sé go hiontach go bhfuil Gaelscoil sa cheantar mar tá siad, tá níos mó spéise sa scoil anois mar gheall go bhfuil Gaeilge ag cuid de na páistí. Cabhraíonn sé sin go mór. An uair deiridh ceapaim ar casadh leat anseo, bhí do dhriofúr ag dul a pósadh nó bhí scéal mór agat. Beidh sí pósta, yeah, beidh sí pósta ag aimsir na Nollag anois. Ó, yeah, Yeah, tá sé tá sciobtha, yeah, tá sé. Tá scéal sin mám dóigh feictear ar an idirlíon mé. Gach seans. Tá domhan beag nach bhfuil, yeah, tá go leor, yeah. Yeah, yeah, tá. Tá sé sin ar cinn. No, Réal, send me the photo of the second one. Ar chuala tú faoi Féile na Sollán a bheas ar siúl ar an Oh yeah, go hiontach, yeah. Yeah, tá, yeah. An seinneann tú aon cheol nó aon rud? Níl mé ag iarraidh aon rud a rá anois, b'fhéidir. Yeah, b'fhéidir an tseachtain seo chugainn. Yeah, b'fhéidir, yeah. Ach tá go leor ar siúl, yeah. Yeah, tá, sin really, yeah. Yeah, beimid ag caint faoi anois sar i bhfad ach tá stuff ar siúl oíche Dé hAoine agus Satharn ar an lae agus so idir ceol, cúrsaí Gaeilge agus rudaí eile. Tá go leor ar siúl, yeah. Cuid de chuile dhuine, yeah. An-mhaith. Well, bogfaidh mé síos anseo agus beidh mé ag caint leis na daoine Gaeilge. Anois Cathal, conas tá tú ar maidin? An bhfuil tú sásta cúpla focal a rá ar an scáileán? Tá Mamó grúpa anseo ach tá sí Dan, fáilte romhat. Fan go bhfeicfimid. So tá beirt fear spéisiúil anseo thall san charr. Seo seo an bord liath déantar a rá leis an an bord liath ag léimt ar an Dia is Muire dhaoibh, a dhaoine uaisle atá thar lear agus ar fud na cruinne, agus táimid ag baint taitneamh as an lá seo, as an uair seo, agus ag ól tae i dtí Teach Alice, yeah. So, Dia is Muire dhaoibh. Sea, bhuel, tá cónaí orm, tá cónaí orm i gClós, Clós McAuley agus tá sé in aice leis an teach seo agus tá, táim, chuala mé go raibh teacht le chéile ar siúl anseo maidin inniu agus Tá slua breá daoine i láthair ann agus. Agus an Ghaeilge álainn agus cén bealach a cén Ghaeilge álainn ann? An bhfuil Gaeilge agat ó dhúchas nó an bhaile nó céard é? Ó no, ní no ní hea, no is Baile Átha Cliathach mé agus is fada ó bhí mé ar scoil agus thar na blianta fuair mé cleachtadh agus. níos mó taithí gach uair a labhraím an Ghaeilge agus tá mé ag éirí tá mé ag éirí fós beagáinín a chur leis ag feabhsú i gcónaí. Táim go han-mhaith, go raibh míle maith agat. Mise i mo chónaí i Baile Coimín, síos an bóthar, ach is Baile Átha Cliath m'áit dúchais, cosúil leis an fear seo. Ach táim i mo chónaí i Baile Coimín timpeall 30 bliain anois. Bhuel, bhí suim agam san Ghaeilge i gcónaí, you know, agus níl sé go líofa agam, táim ag iarraidh i gcónaí chun é a bheith go líofa agam ach ní, tá brón orm, you know, but bím ag foghlaim i gcónaí. Yeah. Ó bím, aon, mar bhfuil mé saor ar an, an Satharn, Is maith liom teacht anseo. Bhfuil an aimsir go hálainn ba mhaith liom dul ag snámh nó rud éigin. Ah bhí, yeah. Táim ag snámh fós san farraige. Á ní bhíonn, ná, á ní bhíonn. Tá sin i gcomhair sissies. Tá sin i, níl sin i gcomhair Daoine ó Bhaile Átha Cliath. Bhuel, mar a deir mar a deir is mise fear ar rothar. Sin an méid. Is maith liom dul amach agus tar éis seo b'fhéidir go rachaidh mé amach i gcomhair tamaillín ar an rothar. Sin é. Go raibh maith agat, slán. Ar mhaith leat cúpla focal a rá? So, anseo ar an scáileán, do daoine féin ar fud na cruinne, gach áit in Éirinn agus fiú Sydney Yeah, tá sé. Conas atá tú féin? Is mise Margaret agus cé hé tusa? Emer, hi Emer, conas tá tú ar maidin? Is maith liom do bharr, tá sé go hálainn daite. Tá an faisean iontach agatsa, nach bhfuil? Agus Margaret, an bhfuil cónaí ort timpeall na háite seo? Yeah, tá cónaí orm i Nás agus téann beirt de mo pháistí go dtí Gaelscoil Nás na Rí agus just tá suim agam sa Ghaeilge so uaireanta téim anseo Dé Sathairn. Yeah, yeah. Agus bhí mé suas sa Ghaelscoil inné agus bhí rang a sé agus rang a 5. ag baint leis an rud sin ar comhrá. Comhrá, sea, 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 is iontach é. Tá pobal glas timpeall na háite seo, tá Gaelscoil, Gaelcholáiste agus neart sin. Yeah. Maith thú, Emer. An bhfuil scéal agat? An bhfuil scéal agat? Cén aois thú? Tá sé. Sin Seán agus dúirt Emer, Ó, sin é Seán, Tá tú ag rá sin é Seán. Fair play duit, tá sé sin iontach. Agus an bhfuil beirt eile mar duine spóirt ar maidin nó? Tá Róisín ag déanamh peil agus tá Seán ag déanamh cispheil. Ó, ok, tá sé sin iontach, fair play. Bíonn an té gnóthach mar tuismitheoir, I mean, rith an rud amháin go rud eile. Míle fáilte romhat isteach ar maidin. Slán anois, Emer. Go raibh míle maith agat. Rachaimid síos anseo anois. Tá tú anseo agus tá do dhaidí in aice leat anseo. Tá, yeah. Nicolás, Nicolás, Tá sé léamh an chlár an féile. So ar an ríomhaire, taobh eile den ríomhaire den scáileán seo, tá an domhan ar fad ag breathnú orainn. So daoine timpeall na tíre in Éirinn, daoine i Sydney na hAstráile agus b'fhéidir fiú Buenos Aires san Airgintín. So cuir siad aon leat. Dia duit! Cuir aon leat ansin, cé tú féin agus cén Gaeilge agus cén fáth go bhfuil tú in Nás na Rí. Ah, na war fad na ceisteanna go léir, you know. Macdara Maitiú is ainm dom. Tá, actually rugadh agus tóigeadh mise i Nás na Rí, you know, agus ach tóigeadh le Gaeilge mé, like, you know. Tá mo dhaid, tagann sé siúd ó Contae an Lú, Oileán Léire, Contae an Lú, ach bhí mo mháthair, tháinig sí ó Ros a' Mhíl i gConamara agus is dóigh sin an áit really ar kind of conas ar d'fhoghlaim mise mo chuid Gaeilge. Ach, ach you know, le le fair le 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 bheith fair le mo dhaid, you know, bhí sé siúd ag labhairt Gaeilge chomh maith agus d'fhoghlaim sé siúd a chuid Gaeilge is dóigh mar b'fhéidir go raibh suim aige i mo mháthair like, you know, agus bhí you know, seans b'fhéidir caint a dhéanamh léi agus you know, agus tagann you know, b'fhéidir go dtagann an Ghaeilge leis an ngrá like, you know. Seo an dara scéal a bhí againn ar maidin ar an scoil. D'inis mic scéal dúinn an dúil ar fhoghlaim sé Gaeilge an tionchar a bheith aige ar an mothúchán a bhean chéile so bealach go dtí croí na mban ná Tá, tá beirt agamsa anois, tá Caoimhe agus tá Róisín. Tá Caoimhe, tá Caoimhe agus Róisín, tá siad sa nGaelscoil i Nás na Rí anseo agus níl siad anseo linn, tá brón orm a rá anois, tá siad, yeah, tá siad, tá siad imithe síos go dtí Ciarraí go an tseachtain so yeah, caithfimid, caithfimid scaoileadh leis sin an uair seo, an uair seo amháin, you know? Yeah. Agus tá ceol agat sa teach ar nach bhfuil? Eh, tá, bhuel, bhí ceol ag, ag mo, bhí ceol ag mo, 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 mo mháthair. Eh, is, em, bhuaigh sí eh, gradam an cheoil eh, eh, ag an tOireachtas. Eh, roimh a glaodh eh, Corn Uí Riada air, bhuaigh sí comórtas na mná, bhuaigh sí comórtas mná agus bhuaigh sí an príomhchomórtas ansin, sean-nós, ag an tOireachtas. Ceapaim an bliain, ceapaim go raibh sé 66 a bhuaigh sí, so is dóigh tá, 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 is dóigh tá an sean-nós sa muintir mo mháthar agus is gurbh as Tóin na Cnoic i Ros a' Mhíl iadsan. Muintir Maitiú Ó Flatharta. So tuigfidh sibh go léir má tá sibh ag éisteacht. Ach ceol, bhuel, mar a tharlaíonn sé, caithfidh go léimeann sé, you know, glúin. Mar díreach léimeann sé tharamsa ach le na cailíní anois, tá ceol ag na cailíní agus buíochas le Dia anois go mbeidh siad, go mbrúann siad ar aghaidh leis agus go gcoinníonn siad orthu ag canadh agus ag Agus an drámaíocht, is aoibhinn leo an drámaíocht agus agus an ceol agus Nicholas, céard fút féin? Ar mhaith leat cúpla focal a rá? Tú i mbun do bhricfeasta ansin, cúpla tae. Sam. Tá tú ag éirí as anois, bhí tú ag obair tráth. Tú do mhúinteoir. Cén áit go raibh tú ag múineadh? Seo Nás na Rí, Coláiste Phádraig, an ea? Tá an Jennifer Fraser, an ea? Yeah, tá an scoil sin athraithe anois, níl an seanscoil Béarla san fhoirgneamh sin, tá sin níos boga amach. Ach tá Gaelcholáiste níos boga isteach. Go leor scoláirí, yeah, tá 300 duine acu anois, yeah, is iontach an scéal é. Agus tugaimid trasna anseo Dia conas tá tú Barra? Sin a bhean chéile agus do mhac, an ea? Conas atá sibh ar fad? Ar mhaith libh sibh féin a chur in aithne? Agus Agus Jean is ainm dom. Agus Fia is ainm di. Fia. Hi Fia. Tá an aoibhinn sin. 10 mí. 10 mí, wow. So bhfuil sibh ag pleanáil an breithlá mór agus ag Oh yeah. Beidh sé sin i mí na Nollag, brother, an mbeidh? Tá súil agam go mbeidh Daidí na Nollag go dtí an teach. Beidh sé róluath a bheith ag caint faoin Nollaig fós. Ach tá sé sin iontach. So míle fáilte romhat. Barra, tú féin, bhí tú ag freastal ar ranganna Gaeilge le déanaí anseo. An-mhaith. Tá sé Tá sé iontach ach ná tá míle fáilte romhat isteach ar maidin really so an-mhaith. Okay. Anois fan go bhfeicimid rachaimid trasna go dtí an bord seo. Aoife, suigh leat ansin. Rugbaí agam agus ag breathnú go deo go cluiche peil Gaelach so níl tá Imríonn mise peil Gaelach agus haca. Faoi 9. Haca ceapaim faoi 9 nó faoi 10. Déanaimid cluichí freisin. Gaelscoil Nás na Rí. Múinteoir Caroline. Ealaín, spórt, snámh, scileanna sorcais, is a lán rudaí eile. Duine. Is grúpa mór anois mé. 5. 1. Múinteoir Uaireanta bíonn crosta le daoine eile. Chuaigh mé amach sa chlós. Chuaigh mé amach sa chlós. Amach sa chlós is an ndéanann sibh cluichí agus rudaí sa chlós? Yeah, go hiontach ar fad. Oh, sin iontach. Ok, well bhí sé deas go bhfuil tú isteach. An bhfuil tú um, tú aon plans agat i gcomhair an lá inniu? Tú déanamh spórt nó aon rud mar sin? Ligean do scíth? Tag? Oh. Well tá sin iontach. Ok. Oh well, ok, iontach ar fad, slán go fóill. Anois, b'fhéidir go dtiocfaidh ar ais anseo go labhairt faoin fhéile, but this is iontach go leor. Go bhfeicfimid. Ok. So seo í Siobhán anseo. Agus agus anseo tá tá Cathal anseo in aice linn agus Darren freisin ach faoi mhórimeacht atá ar siúl an tseachtain seo chugainn. So Siobhán, inis dúinn céard atá ar siúl? Tá rud do gach duine. Is cuma liom cén sórt aois atá i gceist, tá rud éigin le haghaidh gach duine. Má tá suim agat i gceol, má tá suim agat i damhsa, sean-nós, céilí, Gaeilge, aon rud. Beidh ceol traidisiúnta ar siúl i rith an deireadh seachtaine. Beidh, yeah, beidh rud éigin. Yeah, tá a lán, a lán, a lán ar siúl. An chéad imeacht ná oíche Dé hAoine ag 9 a chlog. i Lock 13 sna Solláin agus beidh seisiún le Sult agus le Fonn Nua agus beidh fáilte roimh chách. Ceol ar tí. Agus tá sé saor isteach, so just tar linn agus yeah, beidh craic againn. Agus Dé Sathairn tá cén tá siúl maidin Dé Sathairn? Maidin Dé Sathairn ar 11 a chlog tá ealaín agus ceardaíocht do pháistí agus ag an am céanna beidh na tuistí nó daoine fásta in ann dul chuig bricfeasta cosúil leis an bricfeasta seo ach beidh sé sna Solláin. sa Grange Café. So sin an chéad rud Dé Sathairn agus tar éis sin ag 12 beidh seó clainne le Cúla Búla. So seó i nGaeilge atá oiriúnach do pháistí agus tá sé níl mórán costas air, €2 an duine fásta ach ní ach euro amháin do pháiste so tá sé ar fheabhas ar fad agus tá sé sin i Scoil Náisiúnta sna Solláin. So maidin Dé Sathairn tá sin ar siúl ar fad. Tá a lán ar siúl, yeah. Seó clainne agus bricfeasta do dhaoine fásta nó clann a bheith. Agus céard faoi tráthnóna Dé Sathairn ansin ní go leor céard atá ar siúl? Beidh sos beag againn agus ansin tosóidh na ceardlanna. So ag leathuair tar éis a dó beidh rogha, beidh 3 cheardlann ar siúl. Beidh ceardlann rince céilí, amhránaíocht do pháistí agus amhránaíocht ar an sean-nós. So rud, rudaí an-speisialta againn ar siúl ansin. So tá 3 cheardlann ó leathuair tar éis a dó go dtí leathuair tar éis a 3 agus ansin sos beag arís agus beidh 2 cheardlann eile ar siúl tar éis sin. So ag a 4 a chlog go dtí a 5 beidh rogha idir 2 cheardlann. Rince ar an sean-nós agus tús leis an mbodhrán. So go go rogha ag daoine ansin freisin. So san iomlán tá 5 ceardlann, right? 5 ceardlann ar siúl. Agus cé le daoine go ceann ar eile. Sin é, sin é, sin é. Agus ó Agus tar éis sin then, san tráthnóna, san tráthnóna, beidh seisiún le Paddy Clancy agus a chairde sna Railway Inn agus tá sé sin saor isteach freisin. Agus tar éis sin beidh seisiún eile i Lock 13. Beidh, beidh, bhuel, beidh, beidh ceolchoirm ar siúl agus tá full set againn so táimid ar bís faoi sin. Beidh sé sin iontach agus tá, tá cúpla ticéad ar fáil fós ach tá a lán, tá a lán díolta so caithfidh tú, caithfidh tú é a, é a fháil anois má tá suim agat. So beidh sé sin thuas staighre i Lock 13. Agus má tá daoine ag iarraidh ticéad a cheannach, is féidir leo dul go dtí www Féile na Sollán, so F-E-I-L-E-N-A-S-O-L-L-A-N dot com, Féile na Sollán dot com. Tá sé sin iontach. Ok, bhuel tá sé sin ar fheabhas ar fad. So sin an Satharn, so leanann sé leis. Oh yeah, níl muid críochnaithe fós. Yeah. So, ar Dé Domhnaigh, ar maidin, Ag 11 beidh beidh scéalaíocht le haghaidh do pháistí óga agus beidh siopa leabhar ann, siopa áitiúil i Barker Jones, beidh siad linn agus beidh leabhar Gaeilge ar fáil agus leabhar faoi chultúr na hÉireann agus ceol traidisiúnta na hÉireann agus beidh sé sin sa Grange Café agus tá sé sin freisin, tá sé sin freisin saor isteach. So beidh seans ag daoine scéalaíocht a chloisteáil agus b'fhéidir cupán tae a fháil agus just caint agus agus craic ansin freisin. Agus sin tar éis an lóin, beidh taispeántas uirlisí ceoil againn. So beidh beidh a lán daoine le le ceol le uirlisí agus beidh beidh daoine in ann féachaint orthu, beidh daoine in ann iad a cheannach chomh maith leo ach beidh beidh sé sin an-suimiúil le le haghaidh ceoltóirí, beidh sé sin an-suimiúil. So beidh sé sin really ar siúl ó 1 go dtí leathuair tar éis 4. So beidh seans daoine dul isteach, teacht amach agus mar sin. Ach ag an am céanna, ag leathuair tar éis 1, beidh Gradaim, Gradaim na Sollán ar siúl. Agus sin comórtas amhránaíochta agus comórtas ceol traidisiúnta le haghaidh páistí scoile. So sin sort tabharfaidh sé sin seans do pháistí óga bheith ar ardán agus you know, is rud, is rud an-deas é sin agus rud an-tábhachtach dúinn mar cheoltóirí agus mar ghrúpa traidisiúnta. Agus ansin freisin tá rud do na ceoltóirí Dé Domhnaigh freisin as well, ceardlanna ceoil againn freisin. Yeah, tá. So tá a lán rud ar siúl really tráthnóna Dé Domhnaigh. Tá masterclasses ar siúl. So arís is rud an-mhaith do cheoltóirí atá you know le b'fhéidir níos mó taithí acu. So fidil, bosca ceoil, banjo agus flute. So seo rud rud nua dúinn i mbliana. So is iad do cheoltóirí. Fidil, bosca ceoil, banjo agus fliúit. Agus sin ní ní ach €15 you know chun áit a chur in áirithe. So tá sé beidh sé sin go breá. So sin ó leathuair tar éis a haon go dtí leathuair tar éis a trí. Dhá uair a chloig, yeah. Yeah, an-mhaith, an-mhaith. Tá sé sin ar fheabhas. Agus ansin nuair atá na ceardlanna thart, abair sé 4 a chlog ar aghaidh, céard atá ar siúl ar an taobh tá daoine saor go Domhnach a naoi go 4 a chlog sa tráthnóna. Bhuel, tá, mar is eol daoibh, tá dhá ghrúpa i Sult na Sollán, tá Sult agus tá Fonn Nua, agus beidh seisiún le Fonn Nua ag Railway Inn ó 4 a chlog go dtí 6 a chlog agus mar is gnáth tá sé saor isteach do dhaoine. Agus tar éis sin, díreach tar éis sin, ó 6 go dtí 8, beidh seisiún le muintir Mhic Gearailt agus a gcairde i Lot 13 agus tá sé sin saor isteach freisin. Agus ag an am céanna leis sin, beidh céilí Bridgewater sna Solláin, beidh sé thuas staighre agus beidh sé sin saor isteach do bhaill Sult na Sollán ach ní bheidh sé ach €2 an duine muna bhfuil tú mar bhall. So tá fós am chun bheith mar bhall más maith leat. Agus so beidh an céilí sin ó timpeall a sé go dtí leathuair tar éis a 7. So beidh ceardlann céilí an lá roimhe sin ach ní chaithfidh tú dul chuig ceann amháin you know má tá tú ag iarraidh dul chuig an ceann eile ach beidh fáilte roimh an bheirt an dá cheann. So ag an deireadh then ag leathuair tar éis a hocht san Railway Inn beidh críoch na féile le seisiún ceoil oscailte do dhaoine agus mar is gnáth tá sé sin saor isteach freisin. So beidh beimid gnóthach, beidh fáilte roimh chách, má tá tú i do chónaí sa cheantar, sna Solláin, sna Nás na Rí nó i gCill Dara, tá fáilte romhat ach tá fáilte roimh gach duine. So má tá tú i mBaile Átha Cliath nó aon áit, tar go dtí na Solláin an an tseachtain seo chugainn agus beidh deireadh seachtaine ar fheabhas. B'fhéidir nach bhfuil. Ok. Tá daoine in ann muid a leanúint ar Facebook nó Twitter, an bhfuil an rogha sin ann? Twitter, yeah, @Sult na Sollán agus yeah, gheobhaidh muid é agus beidh eolas ag dul amach i rith na seachtaine. Tá sultnasollán.com, tá Féile na Sollán, so sin suíomh dírithe don féile, so féilenasollán.com. Agus yeah, tar linn, bí linn. Ok, tiocfaidh mé ar ais b'fhéidir i ndiaidh tamaill, tá mé ag iarraidh ceist a chur faoi phlean nua atá agaibhse chun Gaeilge a chur ar fáil sna siopaí agus sna gnóthaí áitiúla, ach tiocfaidh mé ar ais le labhairt leat faoi sin b'fhéidir i ndiaidh cúpla nóiméad. Ok, go raibh maith agat. Now fan go bhfeicfimid. Tá cúpla duine eile i ndiaidh teacht isteach anseo. Tony. Fáilte romhat, conas tá tú? Fan go bhfeicfimid. B'fhéidir, Tony, bog trasna go dtí an an taobh sin den bhord ansin. So, so Tony agus Mick So sé Tony Durí. Hi Tony. Tá mé go maith. Ah, tá mé tuirseach mar is gnáth. No, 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 is lá sult é, like, you know. Yeah, yeah, yeah. Tá mé ag ag déanamh ullmhúchán roimh an maratón. Dá dá seachtain roimhe sin, like, Yeah, yeah, yeah. So, bíonn tú ag rith cúpla uair gach seachtain faoi láthair. Cúpla gach lá, like, you know, ag an am seo, like, you know. An-mhaith. Agus cá bhfuil cónaí ort, Tony? Tá mé i mo chónaí i Iúr Céil. Agus is sin amach an bóthar b'fhéidir 15 nóiméad amach an bóthar mar sin. Eh, no, b'fhéidir 20 nóiméad ar an ar an ar an ngluaisteán. Ok, tá sé sin iontach. Agus bíonn tú isteach anseo go minic freisin i mí na Nollag is nach mbíonn? Nuair nuair atá an seans agam, like, you know. Agus céard faoi an ciorcal comhrá eile freisin, nach bhfuil i Nás na Rí? Tá cúpla eile i Crowley's Place i oíche Déardaoin. Oíche Déardaoin, so bíonn tú ag sin freisin, so. Uaireanta, like, you know. So bhí neart deis agat So tá spéis ag an mbeirt agaibh sa pheil Ghaelach, nach mbeidh sé sin ceart? Well, tá, is mise as Contae Mhaigh Eo mar a dúirt mé cheana, you know, so Gach uair a bhuailim le Tony bíonn sé ag rá you know Críost leatsa na daoine as Contae Mhaigh Nuad, you know. Ní tagann sé ar feadh tamaillín beag, you know. B'fhéidir go bhuaigh sí you know bhuaigh sí an Peil Ghaelach comórtas an bhliain seo chugainn like you know. An bhliain seo chugainn? Yeah b'fhéidir yeah. Sin an-deas, you know. Bhí mé ag smaoineamh mé féin b'fhéidir 3 bliain le chéile so níl a fhios agam an bhfuil siad ábalta teacht ar ais arís you know an 4 bliain you know. Ach mar gheall ar ar do rith tá mo dheartháir fosta ag déanamh an Oh yeah, freisin. Bhuail mé So like you know. yeah, bhí sé amach inné agus rinne sé 22,000. An ndearna tú an méid sin fós? Rinne rinne mé 21 Dé Domhnaigh seo caite, you know. An é sin Agus sin é sin é mo mo rith fada is is deireanach like you know. An mbeidh tú ag déanamh an chomh fada arís? No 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 ag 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 dul ag dul ag dul síos. Yeah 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 yeah. Agus tá sé sin ní dúirt tú cén foireann peile atá agat féin, an mbíonn tú ag léamh san Bhaile Átha Cliath? Ah no ní no ní no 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 ní maith liom Baile Átha Cliath foireann peil Ghaelach. Is maith liom cúpla cúpla foireann mar mar is tá a lán ceangailte agam le cúpla contae like you know County na Mí agus Gaillimh chomh maith like you know. Agus is is maith liom na páistí County Chill Dara like you know agus téann mé go dtí a lán lán cluichí peil Gaelach Chill Dara like you know. Agus is is bainisteoir é freisin. Bainisteoir ar foireann Yeah yeah. foireann sacair. Agus Corkill yeah yeah. Pléann é soccer like you know. Is post nua é like you know. Faigheann sé a lán airgid dó. Agus céard faoi do phríomhphost? So cén é an áit go mbíonn tú ag obair? Ah, tá mé ag obair in Áth Cliath mar mar thusa like you know H Hewlett Packard mar teicneoir. An maith leat bheith ag obair le HP? Tá tú ar an idirlíon, caithfidh tú a rá. Yeah, yeah, is maith liom HP. Ah, tá sé ceart go leor, yeah, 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 yeah. Agus Mícheál, céard fútsa, cén sórt oibre a bhíonn tú? Múinteoir, múinteoir eolaíocht mé. Cén sórt eolaíocht? Fisic an chuid is mó ach bitheolaíocht agus you know tá an tríú bliain agam don matamaitic agus you know agus inniu Dé Sathairn agus tá mé ag dul ar scoil inniu ar feadh cúpla uair. So no, Dé Sathairn, yeah. Ní féidir bheith ag magadh faoi na múinteoirí mar sin. Cinnte, sin é, sin é. Sin é. Agus sa fisic an bhfuil spéis agat i ngné faoi leith den fisic nó mar shampla Gné? gné nó a leithéid de chuid den chúrsa go bhfuil an-spéis agat ann? Bhuel, ag an am seo tá particle physics an-spéisiúil. Is páirt nua é don Ardteist agus páirt nua domsa freisin. Ach nuair a chloiseann tú rud faoi CERN i Switzerland, sa Suisse, sa Heilbhic, sa Heilbhic, you know, tá sé an-suimiúil. Agus nuclear physics freisin, feiceann tú ar an nuclear reactor agus conas a oibríonn sé agus conas a chuireann siad smacht air. So tá na rudaí sin an-suimiúil. You know, agus. Tá a lán daoine ag breathnú air anois timpeall an domhain agus bheadh spéis acu cloisteáil faoin Higgs boson. Higgs boson. Sin a mhíniú don domhan. Well, tá sé ag cur mé faoi bhrú. Ach, you know, Ceapann sé nach bhfuil mé ábalta ach tá mé ábalta. So, bí ag smaoineamh ar aon particle, bí ag smaoineamh gur tusa an particle. So tusa Daithí an uair seo. Now tá Daithí ag ag siúl ó Alice's go dtí an siopa taobh thiar de the little shop of crafts. Alright? Muna bhfuil aon gravity níl aon tarraingt air. Muna bhfuil aon aer níl aon rud ag cur isteach air. So nuair atá sé ag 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 dul ó áit amháin go dtí áit éigin eile, bíonn rud ag tarraingt air. So má tá sé i uisce, tá tarraingt difriúil, má tá sé i mercury, now, you know, beidh sé marbh, ceapaim, ach tá sé ag ag rith tríd custard nó rud mar sin. So na brú difriúil, sin an Higgs boson. Agus sin an rud a chuireann weight, meantán, is it meancán? Meáchan, meáchan, so sin an rud a chuireann meáchan ar rud, sin an Higgs boson. An, an brú sin, now brú ní sin sin an, an focal ceart ach an, um, um, cuireann siad mass ar rud, cuireann siad mass, that's the English word mass, M-A-S-S. Tá sé sin thar cinn agus déarfainn go bhfuil daoine ar fud na cruinne ag dul amach chun leabhar fisice a cheannach. Sin thar cinn ar fad. Níl aon copyright ar sin, tá cead é a úsáid, tá cead. Cén fáth go bhfuil tú ag dul ag obair Dé Sathairn? Cén fáth sin? Bhuel, tá múinteoir eile agus caithfidh mé cúpla rud a dhéanamh le chéile, you know, b'fhéidir equipment a roinnt le chéile agus, you know, beimid ag caint faoi. rud slí difriúil you know na na experiments a dhéanamh sa saotharlann so beimid ag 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 tabhairt smaoineamh dóibh féin so ciorcal comhrá ciorcal difriúil you know so sin é. Chun rudaí a dhéanamh níos éasca do gach duine, múinteoir agus dalta, you know. Sin atá i gceist ar aon nós. Anois fágfaidh mé sibh ar ais go dtí bhur gcupán tae go fóill so beimid ag caint arís. Ok, go raibh maith agat Tony, go raibh maith agat Mick. Ok, fair play. Anois bogfaidh mé trasna anseo. Hi Áine, conas tá tú? Agus tá Tá sé féin. So tá imeacht speisialta ar siúl againn ar maidin. Tá daoine timpeall an domhain ar fad, timpeall na hÉireann, ag éisteacht isteach leis ar Ciorcal Comhrá. So tá sé féin, tá sé féin. Donncha is ainm, Donncha Ó Ceallaigh is ainm dom. Tá mé tar éis mo bhean chéile. Rachaimid an uair de bharr So cuir tú do bhean chéile in aithne. Chuamar go dtí ollscoil le chéile i nGaillimh agus bhí sí ina cónaí in aice liom ar an gcéad bhliain ar an campas. Sin an scéal a deireann sé. Tar éis an chéad seachtain san ollscoil, bhuail mé léi agus ag an scoil bus agus iompair mé na málaí isteach ach bhí na málaí chomh mór agus chomh trom, thóg sí like uair chun an mála a thabhairt isteach, so ansin bhí an uair sin chun mo plean a chur amach di. D'oibrigh sé. D'oibrigh sé, wow, d'oibrigh sé. So, níl mórán fir atá sásta málaí a iompar thart about ar Caithfidh go bhfuil fear an-speisialta anseo. Agus tá cónaí ort timpeall na háite seo? Yeah, tá mé ar cónaí sna Oileáin le 3 bliana anuas. Yeah, tá mé ag go leor anois. Agus tá scéal mór agaibh ar bhur agus tá sa gcaoi is go raibh duine nua agaibh An ball is óige agus Ní labhrann sé mórán Gaeilge ach tá sé ag foghlaim é an t-am ar fad. Yeah, yeah, Agus Dan, céard fútsa atá páistí nó garpháistí agat? Tá trí páiste, triúr páistí agam, cailín, Aoife, agus cúpla garmhac agam, Cormán agus Aogán. Agus tá beirt garpháistí agam, Rían agus Lia. Sé agus 3. Níl mé lánchinnte ar sin, you know. No, tá siad ina cónaí i Luimneach. Pósta, sin Aogán an buachaill is óige. Sin ceann amháin atá pósta. Bhog sé go dtí Luimneach cúpla bliain ó shin. Nuair a pósadh sé, Phós sé cailín ó Luimneach so bhí an brú air an dul síos ansin. An chathair. Yeah. Tá sé suas dtí Castle Troy anois. Yeah. Yeah. Bhuel an áit nua is dócha gan dabht. Yeah. Agus tá an ainm go léir as Gaeilge. Cad an ainm Tá an ainm na sráideanna go léir as Gaeilge amháin, níl siad as Béarla, tá sin deas. Yeah. Agus deireann sé phós sé sé cailín a rugadh i Mauritius. So is Aogán Aogán Mac Cana agus is í Zizi Suleiman agus deir sé nuair a bhíonn sé ag dul isteach go dtí áit tá ainm uafásach againn agus níl éinne in ann iad a So tá mé chun dul trasna anois agus labhairt le Eileen, sí Eileen úinéir na háite seo agus bíonn fáilte roimh dhaoine bualadh isteach ag an am so. Ar an am agus mar phíosa cainte ar maidin. B'fhéidir go dtiocfaidh mé ar ais sula mbeidh an uair a chloig. Cuirfimid ceist ar Eileen an mbeidh sí sásta cúpla focal a bheith againn. Cuirfimid ceist uirthi. An bhfuil tú? An bhfuil tú díomách? Ok, tá go maith. Fan soicind amháin. An tú ag súil leis an Nollaig? Tá. Céard atá ar siúl? Tú ag smaoineamh faoi do chuid bronntanais fós? Tá. Abair? Bogaimis as an bomaite. Anois, brón orm Eithne. Bhí bhí ó spás sin sin é. Ní raibh spás eile. Beidh tú in ann arís. Tá duine anseo thiar Nioclás agus Dara darb ainm Eileen agus is í úinéir na háite, Alice's Restaurant. Cé gur Alice's Restaurant? Ní tú féin Alice, is Eileen. Cén fáth Alice's Restaurant? Scannán agus ceol. Scríobh Arlo Guthrie é, 1968, agus sin é an fáth. Bhuel, ní raibh idir, ní raibh bialann ag Alan. Bhí sé ag obair sa séipéal. Yeah, so sin é. Cúpla rudaí ann. Oscail mé an doras 23 bliain ó shin amárach. Yeah. 23. Agus tháinig na daoine as mo village, sráidbhaile, mar bhí m'athair ina mhúinteoir. So bhí aithne ag gach duine. raibh mise ag obair an bhliain sin. So thosaigh muid ag caint as Gaeilge mar sin agus then Nioclás agus Áine mar bhí aithne ag Áine ar m'athair. B'fhéidir go raibh ar Seoirse. Agus bhí Áine ag obair i Cill agus bhí rothar aici agus sé mhíle ó Nás go dtí Teach Dá Mhíle agus chuaigh Áine amach ar an rothar. Yeah, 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 chun caint le m'athair. No, níl anois, tá mé in Nás. Tá mo chroí amuigh faoin tuath. Bhí, fuair siad, bhuaigh siad an peil sóisearach na hÉireann, club sóisearach na hÉireann i mbliana. Bhuaigh siad, bhuaigh siad in aghaidh Timmy Forty foireann ó Ros Comáin. So yeah, bhí bliain an-mhaith acu, you know, in dáiríre, like, you know. Bhí, yeah, yeah, chuaigh mé féin is Nicholas yeah, sin, like, you know, so yeah, oh yeah, chuaigh mé féin is Nicholas, like, yeah, chuaigh muid suas go dtí Thugadh suite dúinn, you know, mar bhí Nicholas sa chathaoir, like, so, you know, bhí sé bhí sé go hiontach ar fad, like, beagnach gur thug sé ceapairí agus, you know, piontaí dúinn agus stop So bhí mise ag obair agus bhí tusa Bhí mise ansin agus bhí mé ag baint sult agus, go hálainn, bhí sé So yeah, it's seanadóir peil, you know, den chumann mé, you know, so yeah. Tháinig mo dheartháir abhaile as Sasana. I ndáiríre d'imir mise agus Ciarán agus níor d'imir aon agus Rónán ar son Teach an Dá Mhíle so bhí triúr againn ag imirt peil ar son Teach an Dá Mhíle. Sin iontach. Agus Eilidh, bhí scéal mór agamsa sa chlann ar líne freisin nach raibh lá mór amach agaibh deis ag an hata a chur. Ah yes, ach níor níor bhain mise úsáid as aon hata. Ní raibh aon hata agat. Yeah, bhí bainis ag mo mo mhac is óige. Oh, go hálainn, yeah. Abair linn sin, bhfuil aon cén sa dara, cén bean gur phós? Dá bhliain d'aois agus phós sé bean as Sasana ach tá a athair as Éirinn agus a mháthair as an East End so. Agus bhfuil cónaí orthu anseo in Éirinn nó i Sasana? I Sasana. So beidh tú beidh tú dul trasna go dtí Heathrow No tá sé yeah tá sé sorted agam is agam an bealach agus na trains agus tubes Tá mé i Londain liom féin anois. Is dócha ní úsáideann siad Skype mar sin mar sin le an Níl suim againn i Skype. Nuair a bhí na páistí i Astráil agus áiteanna mar sin, níl interest againn. Níl suim againn as Skype. Yeah. Ní maith liom a fhéachaint i gcónaí, you know. Bhí mé ag breathnú ar an chomhrá aréir agus bhí grúpa Choláiste na Tríonóide ag tosú thart ar 11 a chlog agus ceapaim go mbíonn orthu bheith ag caint tríd na hoíche ar fad. Bhí pobal cosúil linne ag caint ar an lae ach bhí na mic léinn ag caint san oíche. Déarfainn go bhfuil díospóireacht agus cén sórt a dhéanann siad de sin? Bíonn cead plean acu nó? That's like daith go maith cén sórt obair a dhéanann tú? Rinne mise ríomhaireacht agus oibrím ar son IBM. Yeah, IBM, yeah, so. Oh, tá sé go hiontach ar fad, like, you know, is an-mhaith is íocann siad mé, like, agus tá mise sásta leis sin, like, you know. An fad agus tugann siad an airgead dom, tá mise sásta leis sin. Tá tú féin sásta. Tá tá le in Éirinn go bhfuil a lán fostaíocht sa teicneolaíocht agus is dóigh tá rogha ann do dhaoine óga anois obair mhaith a fháil. Tá a fhios agat, tá sé 2 nóiméad chun a haon. Slán arís mar tá mé ag iarraidh an focal scoir a thabhairt do Siobhán anseo, tá sí ag iarraidh labhairt faoi scéim nua le scéim teanga. So go raibh míle maith agat as ucht bheith ag caint ar maidin. Fáilte romhat. Agus bíonn bialann Alice's anseo i gcónaí. Á bíonn bia iontach maith ann, yeah no. So tig Tig le daoine bualadh isteach aon am, is dócha, aon lá, Luan go Satharn, yeah. Ar maidin tháinig triúr cailíní beag isteach agus bhí siad ag caint as Gaeilge. Ah, go hálainn, yeah. An chéad uair. So glaoitear Mion-Ghaeltacht na Cill Dara ar an gceantar beag seo. So tá sé sin iontach ar fad. Agus maidin Dé Sathairn ach go háirithe, bíonn grúpa comhrá, so má tá éinne ag iarraidh breathnú isteach nó tá siad ag iarraidh dul isteach, tá míle fáilte rompu. Ok, go raibh míle maith agat. Slán, slán. Anois a chairde, tá muid ag teacht go dtí deireadh ár uair a chloig so beidh beimid sásta slán a rá anseo. Bhí bhí muid ag caint le ceapaim beagnach le gach duine sa seomra, seachas Eithne. Is í Eithne mamó an ghrúpa ag eagrú agus ag dul i mbun iomaí rud so táimid an-bhuíoch di. Ó tá, tá sé críochnaithe, seo í Brendan. An bhfuil sé críochnaithe? Bhí, unless gur mhaith leat dul ar aghaidh ar feadh tamaill ach yeah, yeah, tá an uair a chloig istigh. Bhí sin an-shuimiúil. Bhí sé an-dheas aithne a chur ar gach duine thíos i Sult na Sollán agus tá súil againn go mbeidh an-rath ar Fhéile na Sollán an tseachtain seo chugainn. Go raibh míle maith agat, a Bhrenda. Go raibh míle maith agat. Bhuel, sure, ádh mór leis an bhfeachtas anois. Go raibh maith agaibh. 24 uair a chloig fágtha anois, ceapaim. 25. Tá muid ag druidim chun deiridh. 24! 24 uair a chloig fágtha. 24 uair a chloig fágtha, maith sibh. Go raibh míle maith agat féin. Ok, Slán. Sin é. An-mhaith. Sin go hiontach, thaitin sé go mór liom. Agus táimid linn féin, so táim chun féach ar Siobhán, féach an cinn ag éirí leis. Agus is leat Ar mhaith leat agallamh a chur ar Bhabóg Bailey? Ok, tá John chun agallamh a chur ar Bhabóg Bailey agus tá mise chun an rud a dhéanamh. Cad atá i mo lámha ná Babble Baby. Ní féidir do pháistí agus tá an-rath air. Bhí scoil agus Brenda gur cheannaigh Carla cúrsaí a roghnaíodh amach clóshamharc fáilte nó chun taisteal go mór linn tá aip ar fáil ar an App Store don iPhone agus Google Play Store an ina féidir leat Babble Baby a fháil Agus gan an sin No, an dá fearr liomsa ná Okay. Fearr the is fearr brí seo Mar a Babble Baby oráiste. Oráiste, but also taitníonn leat. Dearg. Céard eile a thaitníonn leat? Agus an maith leat dearg agus buí mar déanann siad oráiste? Oh. Hi Ciarán, conas tá? An-mhaith. Beagáinín mall. Yeah, yeah. Ah yeah, yeah, yeah. No, ná bí buartha. Tógfaidh cuid ama, níl aon deifir ar aon nós. Um, okay, yeah, yeah, déan sin. Okay, okay. Yeah, yeah, tá sin go breá. Okay. Okay, okay. An-mhaith, slán. Sea. Ciarán Caroline. Anna. Anna. Ní bheidh muid ag caint. Beimid. Cruinniú pleanála. Beimid ag pleanáil. Ag cruinniú. Ag cruinniú pleanáil. Yeah. Pleanáil. Ar mhaithe le cruinniú eile a bheith ann. So an mbeimid ag pleanáil cóisir an ea? Mar is rud cinnte nuair a fuair san uafás. Bíonn dul air. Cruinniú pleanála. Bhí ceann roinnt mhaith balúin agus streamers. N'fheadar an dtaitneodh sé leis an leaid eile sa gcruinniú. Agus Agus tá dá scéim déanta amach agam. Cad tá beartaithe déanamh leis na balúin? Tá mé ag dul an téama atá ar an an gcóisir seo, an cóisir go tipiciúil ná Pterodactyl. Ah. Yeah. Tá gurb í. An raibh balún ann sa bhfichidí? Bhí! Déanta as intestines. Ah, intestines. Yeah. Tá mé ag dul áit a bhfuil a líonadh le balúin agus iad ar fad gléasta ina éadaí sean-aiteacha na fichidí. Agus yeah, as buiséad an chiste cóisire atá agam. An féidir linn No, ní féidir linn. Yeah, ní féidir. An féidir? An féidir? Yeah, go raibh b'fhéidir cruinnithe pleanála le bheith acu na cinntiú ar na cóisirí sin ar feadh bliain. Yeah. Yeah, go geal. Like a bheith ag like ag obair like ag deireadh seachtaine. Yeah. You know, like tá Is iad an méid is mó mar. Tá, but ag an am music, bhí daoine ag obair. Well, tá mé ag abhaile, bhí mé ag abhaile le 2 mhí anuas agus tá cistí uilig ann, tá sé curtha amach ar an seo. Ní thuigim na cistí Well, bhí an iomarca comhráite againn ar scoil nua, so Yeah, but like, Yeah. But James, eat me off. Books go maith an tír eile. James, James, James. Yeah, honestly, pretty awesome. Seo ciúin mar duine. Tá. James. Agus is bheith liom ag comhráite le D'fhág mé an tír, d'fhág mé an tír agus then James ag obair duine, tháinig mé thar n-ais. Bhí sé yeah. Bhí James Facebook yeah. Oh, yeah. Yeah. Bhí sé bunaithe cheana ag obair ar the áit a bhí sé ag déanamh amháin. Oh, yeah, she's got a stroke. Luckily. No, no, quickly. Or it's a Dr. Saxon Globe is on Google. The uh, no, the trail between yeah, no, it's taxi. Yeah. You just have to do your face. Yeah. From Yeah. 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 Yeah, okay, well, okay. Yeah. Like, there is like really good. Like, okay. Oh yeah. It's like Black Alley, Yeah. Adam. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Life I just John Hockey. Life Mr. Dominic No. We should Donna gonna Yeah. we were supposed to come to the life. If you get a land, I don't know, this is all I just looked at the water and thought I just water, yeah. It's water fire, I'm not really finally off Yeah. Mr. Dominic business and the Well, just going KPMG. What about Batman? Yeah, yeah, me too. Yeah, hello there. Yeah, yeah. Yeah. That's awesome. You know, I just, I just, I'm really Batman, yeah. I'm sure. What's on? It's only nasty head for Yeah, clear. It's almost like hungry. Yeah. They're really practicing for like, you know, like my father my sister and my brother, so there's a grand star. Oh yeah, yeah. And this is a girl Ah, and The part an Yeah, especially just marketing yeah, it's Yeah. Muna bhfuil tú muna bhfuil tú in ann like an an leochaid a bhraith Yeah. Ní thaitneodh sé liom bheith ag obair le daoine. No. Oh. Agus Yeah. We were like trying to Well, you know, if you know that no animal. Okay. There's like me being rudaí le déanamh agam. No, like níl tú ag cruthú. Is maith liom nuair a chuireann daoine ceist orm, like, oh, good job. Cuireann an Oireachtas ar fáil a iompar agus an iad a thart thar n-ais i gceann 2 lá. Is é deirtear an féidir liom iad a chur sa stor. Sin é sin beidh lá agam. Tá mé an-thaitneamh ann. Is an Hi Ciarán. Ah. Oh yeah. Yeah, yeah, tá ach bhuel you know tá Hangout tosnaithe againn cheana féin so ní féidir leatsa glaoch orainne ach caithfimidne glaoch ortsa. So um so it, but yeah agus cén um cén seoladh atá in úsáid agat? Cén Ok. Comhrá 22. Ok, iontach. So cuirfimid cuireadh chugat ansan and then ba cheart go mbeifeá ábalta um, é a phriocadh suas, ok? Ok. Ok, iontach ar fad. Ok, slán. So, so, ar an bhfón again ar an iPad. So dúirt sé go go Dá yeah, is funny. So, Yes, muid ag déanamh sin a dhéanamh amárach agus muid chun bheith in ann sin a dhéanamh atá fúinn agus. Well, cad é mar atá sibh. Hey! Bhí Cuma an-dheas ar an aimsir ansan. Tá an aimsir galánta. Wow. 14. Cé sibhse? Abair, cé sibh? Seo Shannon. Iar-dhalta, theagasc mé an cailín seo thiar sa lá nuair a bhí sí ar an bhunscoil. Ah. Tá an cuma chomh sean sin orm. Tá. So seo anseo, so cuir an guth, tá muid ar 14:15. Pádraigín! So Ursula, cad ar bith le rá agat le 14:15? No, just Cad é do bharúil faoin lá go dtí seo. Agus seo fear maith anseo. Rud éigin a rá anseo, bhfuil ag dul thart ar an idirlíon. No, níl a fhios agam. Tá sí No, ní déarfainn. No. No, tá sí roimh roimh an ar maidin, ar roimh an san oíche, ní féidir leat sin a rá. So, just thig liomsa siúl thart le seo nó rud an dtig libhse sin a fháil maith go leor? Is féidir cinnte. Yeah, sin iontach, yeah. So bhfuil tú sásta go leor just a bheith beo mar sin anois, yeah? Yeah, sin beo. Sin beo ar an idirlíon, tá sé 14:15. Is fíormhaith. So, just rachaidh mé sa thart mar sin, sin maith go leor, Brenda, mar atá? Yeah, bheadh sin iontach. Right, fear ar bith, cé? Hi, Gráinne. Iontach maith. Le do thoil, cúpla ceann agat tú. Right, Tony, cad é mar tá sibh, Janine, Shannon, maith go leor. Tá sibh ar 14:15 anseo. Comhrá beo, 7 lá. 24 uair a chloig sa lá. So, tá muid ag briseadh an cineál record domhanda le seo. So, thig tá sibh páirteach sa stair, cad ar bith le rá agaibh? Cad ar bith le rá agat? No? Maith go leor? Cá bhfuil na páistí? Rachaidh mé trasna ag na páistí. Gheobhaidh mé níos mó comhrá ó na páistí. Tá sé ag obair? Well, comhrá, fan bomaite. Nice Rihanna. Cé tosaigh faighte a'd? É. Elsa? Ó, galánta, nach bhfuil sin deas? Iontach deas. Agus Cillian, cé thusa? Tíogar? Ag Colm, cé tú Gaeilge úsáid anseo? 3:24. 3:24 Gaeilge. Dave Fried. So tá an aimsir go hálainn anseo, an bhfeiceann sibh sin? Tá an fear aire ag glaoch orm anseo, sílim go bhfuil an ríomhaire réitithe, le cuidiú Dé. Ó, an-mhaith. Dúirt sé sos duit. Sin é go dtéigh ag iompar an gutháin seo a thabhairt. Caithfimid déanamh. Conas tá ag éirí leis an bhféile? Tá sé ceart go leor, yeah, yeah. Níl sé chomh deas leis sin. Ach tá sé ok. Brístí gearra agus achan rud orm anseo inniu. Bhfuil na brístí gearra ort? Wow. Tá brístí gearra ar achan rud. An bhfuil sé ag obair, Máirtín? Sin muid. Right, so ba cheart go n-oibreoidh seo níos fearr. Tá sé ar an USB go fóill, so. Agus an bhfuil sé ceangailte leis an Wi-Fi chomh maith? Dash. Aye, iontach maith. Right. Déan. Glac sin amach féin, USB in? Aye. Just to see. Right. Tá Internet Explorer in úsáid againn anseo, Brenda. An bhfuil sin maith go leor? Ba cheart go mbeadh sé ok, yeah. Bhíomar just ag moladh Chrome mar um, nílim cinnte really, but yeah, ba cheart go mbeadh Explorer. Yeah. Aye, ba cheart go n-oibreoidh sé go fóill. Aye, mar más féidir linn an laptop seo a fháil, thig linn é a setáil suas amuigh agus thig le daoine teacht agus imeacht. Go díreach, yeah, yeah. Níor ghá go raibh aon duine ag déanamh cineál an ról atá mise a dhéanamh anois, ag cineál caint leis an rud a rith am, an gá? Mira, má tá tú ag iarraidh siúl thart leis, go lán fáilte romhat. Tá aghaidh álainn agat, so, you know, ní bheadh aon fhadhb. Conas tá ag éirí leis an bhféile? Ar thosnaigh sé aréir nó? Aye, bhí léacht againn aréir, bhí scaifte den scoith ann agus tá tá an lá spraoi ann inniu agus ansin anocht, gabh mo leithscéal, tá ceolchoirm mhór againn, tá Blunderbrow agus Mahatma Gandhi ag seinm anocht. Wow, an-mhaith. Agus tá siúlóid againn amárach agus blitzchomórtas do na páistí chomh maith sa pheil. So, tá sé lán, clár lán, beidh sásta cineál nuair a thagann sé chun deiridh fosta, beagáinín. Yeah, yeah, yeah. Tá an traenáil ar siúl thíos anseo. Agus cad é mar tá an comhrá ag dul? Go maith, yeah, níl ach Sásta nuair atá sé thart, nach mbeidh? Yeah, ag súil go mór leis an lá amárach anois. Cad é an uair deireanach, Brenda? Idir 12 agus 1 amárach. San oíche nó i rith an lae? I rith an lae, am lóin. Tá siad ag diúltú dúinn dul isteach i Gmail anseo ar an ríomhaire scoile. Aww. Aww. Cad é an, bhí tusa ag rá go bhfuil suíomh eile gur féidir leat dul isteach ann agus ligeann sé duit dul thart air sin? Dheineas é sin nuair a bhíos ar an gcoláiste, yeah, nuair a bhíos ag iarraidh teacht ar suíomhanna eile, but Oh, um, Cloak, Cloak me. Yeah, Cloak. sin fós ann. Tá sé ann, yeah, mar bhíos ag féachaint air ann anseo. Cad é, agus cad é atá ann, cad é an seoladh? Cloak, C-L-O-A-K. A-P? A-K, so C-L-O-A-K. K, yep. Okay. B'fhéidir go mbeidh sé níl a fhios agam fós go bhfuil. Tá mo ríomhaire mall anois. Fadhbanna coitianta. Stuff. Nílim ag iarraidh ríomhaire a fheiceáil riamh arís. Tar éis tar éis an tseachtain seo. B'fhéidir mar an bhfuil cén browser atá in úsáid agaibh? Gabh mo leithscéal? Cén browser atá, an bhfuil Chrome nó Internet Explorer in úsáid agaibh? Internet Explorer. Ok, yeah, nó cos bhí ceann de na scoileanna in ann dul thairis le Internet Explorer, you know? Yeah, an seoladh atá agam anso ná IP cloak ponc IP yeah. IP cloak. Yeah, stad. Ponc com? No, ponc ME. Yep. Bain triail as sin. No. Tá siad ag diúltú cead dúinn dul isteach ag an leathanach sin. Tá siad cliste nach bhfuil? Ar cheann eile. WikiLeaks duit. An féidir libh an iPad a fhágáil agus an féidir le daoine teacht agus amach? Sin an rud, b'fhéidir gur an iPad an rud is fearr labharfaidh mé le Conor anseo. An t-aon rud faoi, an dtig le iPad 3G a thógáil an bhfuil 'fhios agaibh? Bhuel, braitheann sé ar an iPad atá agat. Aye. Cuirfidh mé ceist ar Conor anseo. Bhfuil bhfuil fón cliste agat? Tá fón, tá seo, seo an fón cliste atá agam, an iPhone. Oh right, yeah, well is féidir leat, má tá iPad ann, is féidir é a nascadh leis an bhfón. Oh right. Yeah, so céard a dhéanann tú ná, má théann tú isteach, Yeah. Okay, má théann tú isteach go sna settings. Right, gheobhaidh mé Conor ar dtús. Conor! Yeah. An bhfuil an iPad leat? Níl? An dtig leat é a nascadh leis an guthán? Níl mé maith, níl mé ábalta teacht ar maidin, bhí mé ag rá le Brona, níl mé go bhfuil sé sin. Scheisse. Well sure, just déanfaimid an guthán then. Níl, níor ghlac Conor an iPad, shíl sé ar an ábhar nach raibh sé ábalta ceangal le 3G, nach mbeadh aon fiúntas leis. Yeah, an fón a fhágáil, no? Ar like it's gone. An dtig leo fhágáil an sliabh nó? Ó, á. Tig libh an sliabh a fhágáil, nach dtig? Dul an bhfuil? Déanta sna leis. An bhfeiceann sibh an sliabh? Ó. Feicim é. Ó, cad tá ann? An bhfeiceann sibh an scríbhneoireacht ar an sliabh? Cad a deir sé? Bhuel, an bhfuil cead agam 3 fhocal Béarla a rá? Tá cead. Mar a dhéarfá ag an Deir deireadh. sé, deir sé, cuir deireadh le giorruithe Páirtí an Choimeádach sa Bhreatain. Now, tagann sin b'fhéidir 20 focal i nGaeilge ach tá 3 focal ann i mBéarla, stop Tory cuts. Níl 's agam an mhuscail an aistriúchán go dona nó an é go bhfuil an teanga Ghaeilge níos casta but so but an bhfuil 's agat seo le linn an Lá Dearg chuir muid scríbhneoireacht Ghaeilge ar an áit chéanna má fheiceann sibh é feiceann sibh an scríbhneoireacht bhán? Yeah. Feicimid. Chuir muid dearg le fearg ar an sliabh ar Lá Dearg actually chuir muid Lá Dearg ar an sliabh ar an lá sin. Yeah. Tá aithne againn ar na daoine a chuireann an stuff ar an sliabh so Ah, well, that's a labhairt le cúpla. Tá mé ag dul é a thabhairt do Conor Ó Muadaigh anseo, oibrí óige dár gcuid, tá sé ag dul labhairt le roinnt daoine óga. Maith go leor? Yeah. Agus Beidh ormsa dul sa tóir mo pháistí féin anseo, le cinntiú go bhfuil siad go maith. Okay. Cuireann tú amach an bhaile sin iad. Seo Brenda, agus seo John, agus seo Conor. Cé mar atá sibh? Maith tú féin. Ah, an dtig libh mé a chloisteáil, maith go leor? Is féidir cinnte. Ar dóigh. Bhuel, tá mé ag teacht trasna ag triúr cailíní anseo. Tá siad ag obair i mBéal Feirste ag an am agus iad atá ag eagrú an Lá Spraoi. Seo Bróna. Dia duit. Dia duit, cé mar tá? Seo Ursula. Tá Ursula ag obair do Fóram na nÓg. Tá Bróna ag obair do Glór na Móna agus tá Lauren ag obair le Fóram na nÓg fosta. So inniu, níl 's agam an bhfuil 's agaibh, but tá muid lonnaithe i Bunscoil Sliabh Dhuibh. Ceann de na scoil is mó i mBéal Feirste, bunscoil atá ann agus seo an áit a mbíonn na daoine óga so tá clú agus cáil ar an áit so beidh a fhios againn cá háit le teacht agus tá muid ag dúil le scaifte níos faide bhuel cúpla níos cúpla uair a chloig so tá tá muid anseo go dtí a 3 a chlog. Um, Gerard, Dia duit. Seo Gerard, oibrí óige eile atá ag cuidiú linn ag imirt peile leis na páistí. So, scéal ar bith libh? Dtig libh mé a chloisteáil maith go leor? Is féidir, yeah, just uaireanta bíonn mo mo mhicreafón casta as, so um, no, níl níl scéal ar bith againn. Ní dóigh liom. Tá traenáil na mac léinn ar siúl againn anseo. Jason? Bhuel, seo rud eile, seo cúpla cailíní atá muid anseo, tá siad oibrí deonach, ceathrar cailíní ort. An raibh sibh ag labhairt leo? Agus le bheith ionraic, braitheann muid go mór ar na cailíní seo. Tá siad ag obair linn le b'fhéidir 18 mí anuas agus rud ar bith atá muid ag eagrú, tagann siad seo, tá siad ag obair go deonach agus is cuidiú mór iad. So tá muid sásta iad a fhágáil. Dia daoibh. So tífidh mé Gheobhaidh mé amach seo cúpla cailíní óga a bhfuil ag páirt den Chumann Óige. Oh, yeah. So cailíní, Bláithín, Bláithín, goitse, Bíb, goitse, Sin seo agus sin sin. Sin cailíní siad lonnaithe i Baile Átha Cliath, Gaeilgeoirí iad, agus an rud atá ag tarlú ná tá comhrá ag dul ar aghaidh fá choinne seachtain iomlán, so ag gach duine ag labhairt suas fá choinne seachtain iomlán agus fá choinne 2 uair a chloig inniu tá sé anseo agus caithfidh sibhse labhairt so ar mhaith libh rud ar bith a rá? Sé, abair Dia duit. Dia duit. Agus cad é ainm s'agaibh? Is mise Aoibh agus is Agus cén scoil a bhfuil sibh ag freastal air? Bunscoil Sliabh Dhuibh. Agus cad é an scoil is fearr Bhéal Feirste? Bunscoil Sliabh Dhuibh. No, níl sin fíor, Gaelscoil na Rátha. Agus cad é cé bhfuil sibh anseo leis inniu? Do mhamaí. Agus an bhfuil deartháir nó deartháir ar bith libh? Cá bhfuil siad? Okay, gheobhaidh muid iad. So, déanfaidh mé ar cúpla daoine óga eile. Agus tá siad just ag imirt cluichí den lá, an ea? Gotcha. Seo, seo daoine atá i Baile Átha Cliath agus an rud atá ag tarlú, tá siad muintir Pitbull Baile Átha Cliath, siad i Dublin sin ceart agus an rud atá ag tarlú ná tá gach duine in Éirinn ag labhairt agus níos faide i Meiriceá áiteanna difriúla ag labhairt Gaeilge ar an idirlíon agus tá sibhse ag déanamh é anois. Nach dtig leat iad a fheiceáil agus ar sibhse ar an scáileán beag seo. Cad é abair Dia daoibh. Dia Agus cad é ainm s'agaibh? Luciana agus Justin. Agus cén rang ina bhfuil sibh? Rang a 5. Ar dóigh. So, an mhaith libh rud ar bith a rá leo? Rud ar bith? Ok, great, tógfaidh muid ar aghaidh. Tá mé, but tá mé ar rud éigin seo, seo seo Béarlóir, so tá mé giota beag seo. Seo léamh, seo beo. Tá Béarlóir linn inniu. Yeah, rachaidh muid le deirfiúr aici ina bhfuil Gaeilge aici. Ana-mhaith. Tá mé just ag taispeáint seo daoine a bhfuil lonnaithe i Baile Átha Cliath agus tá comhrá ag dul ar aghaidh. Tá sibh go maith. Múinteoir atá ag obair ceann de na Gaelscoileanna i Ana-mhaith. mBéal Feirste so cad é d'ainm? Catherine. Catherine. Agus tá fear céile s'aici ina múinteoir fosta so gach páiste seo clann Gaelach a bhfuil ag teacht suas i Béal Feirste. Sin é. Sin é. Slán. Slán. So, níl a fhios agam an bhfuil duine ar tá mé ag amharc amach de 3 oibrí i gcónaí ag iarraidh ag fiosrú go bhfuil siad ag déanamh obair. Níl a fhios agam cad é a bhfuil siad ag déanamh anseo. Tá muid ag caint rudaí tábhachtacha anseo, caithfidh muid an fhéile seo a shábháil anseo, cúpla gearrchéim againn. So, Shona, abair liom, giota beag faoi cén scoil a bhfuil tú air? Coláiste Feirste. Agus cén bhliain? Um, séú bliain. Séú bliain, ok. Agus cad é a bhfuil tú ag staidéar? Uh, staidéar spóirt, Gaeilge agus taisteal agus turasóireacht. Ok, agus cad é a bhfuil suim agat a bheith agus tú níos sine, cad é ar mhaith leat a bheith? Níl mé róchinnte go fóill. Bhfuil tú ag iarraidh dul chuig an ollscoil? Tá. Ar dóigh, agus an mbeidh tú ag coinneáil an Ghaeilge agus ag spreagadh an Ghaeilge agus tú níos sine? Ar dóigh. Ok. So, an bhfuil rud ar bith ar mhaith libhse a fhágáil nó cloisteáil? Cad tá ar bun agaibh inniu? An bhfuil díreach cluichí an ea? Is na páistí? Yep, tá cuid tá cuid mhór fadhbanna ceisteanna agus sin ag dul ar aghaidh anseo. Just maith an bhfuil sibh ag iarraidh an bhfuil sibh ag iarraidh fháil cúpla daoine óga labhairt faoi rud ar leith nó rud ar bith nó cos níl a fhios agam cad é really atá ag tarlú nó is just ag iarraidh Yeah, no, um, má tá, well, is cuma, an rud is tábhachtaí is dócha ná just go bhfuil siad ar fad ag caint le chéile, ní gá dóibh a bheith um, ag caint leis an bhfón an t-am ar fad. Yeah. No, no, tuigim sin maith go leor. Yeah. Agus go bhfuil Gaeilge ag dul ar aghaidh. Díreach é, yeah, yeah. No, tuigim. So, abair liom seo, an bhfuil sibhse, an caithfidh sibhse fanacht linn an t-am ar fad nó? Bhuel, fanaimid just ar eagla go mbeadh aon teipeadh ar an cheangal, bhfuil fhios agat? Yeah. So, so, um, yeah, so fanaimid leis an ríomhaire agus just déanaimid cinnte nach, um, nach mbíonn aon briseadh ann. Agus má bhíonn briseadh ansan bíonn cúpla duine againne réidh le caint ionas nach mbeidh stopadh leis an chomhrá. Ok, tuigim. So, an gá, an rud, an caithfidh mise a bheith i gcónaí ag labhairt leat nó? Ah, no, is féidir leat a bheith ag caint le, le daoine eile agus like, is féidir leat, más maith leat kind of dearmad a dhéanamh ar an guthán ach just, you know, go bhfuil an rud ar siúl agus an chaint ag dul ar aghaidh, tá sin ceart go leor. Ok, fadhb ar bith. Ok. Tá sin ok? Sin soiléir, yeah. Tá tú saibhriú? Ah, no, no, tá mé maith go leor, just ní raibh mé ró-chinnte, ní raibh mé páirteach den rud, so. Tuigim, yeah, yeah. No, ní, ní gá caint leis an guthán, is féidir just a bheith ag caint le chéile agus. Feicim go bhfuil nuair a siúlaim chuig daoine tá siad ag siúl ar shiúl, so níl siad ag iarraidh bheith ag labhairt liom. Tuigim, tuigim, yeah. So, Tá lá go hálainn ann, tá an t-ádh libh. Maith go leor. So, Cá bhfuil na daoine óga eile? Cá bhfuil na cailíní eile? An bhfuil siad ag teacht? Ó, tá siadsan ag fanacht ansin? Ar d'fhan sí aréir? Tuigim. Sin maith go leor. Lá breithe Luisne? Ó, tuigim. Ná bí buartha, just thig leat labhairt Gaeilge mar is gnách. Agus abair liom seo, an bhfuil ach so níor d'fhan sí, bhí sí in ainm is a bheith ag fanacht aréir? Okay. Ar dóigh. So, cad é, is léir go bhfuil siadsan uilig ag labhairt an Ghaeilge, so ní gá dúinn cur brú orthu. Maith go leor. So, thig libh leanacht ar aghaidh leis an chomhrá atá ag dul ar aghaidh anseo. Bhí muid ag caint faoi ag dul amach in G-spota. Ó, caint bhfuil tú ag faoi G-spota? Aha, tá muid ag dul chuig an G-spota. Cá bhfuil sé? Ó Days, just síos an bóthar. Ok, agus cad é a bhfuil an G-spota? Oíche sóisialta? Oíche sóisialta, le Gaeilgeoirí, yeah. Agus cad é a bhíonn ag tarlú an mbíonn daoine ag ceol? Yeah, bíonn daoine ag seinm. Cé atá ann anocht? Mahatma Gandhi agus DJ Milan. Milan. Aha. An bhfuil G-spot agaibh? Hmm? Níl, no. Um, tá um, Club Chonradh na Gaeilge, bíonn imeachtaí Gaeilge ansan. Oh, yes, tuigim. Tusa mar ball foirne? Is mé, yeah, yes, san oifig. Yep, ar dóigh. Yeah. Mothaím trua daoibh ag déanamh sin uilig an tseachtain seo, ag amharc ar an ríomhaire agus ag déanamh cinnte go bhfuil gach duine ceangailte. Yeah, bíonn fadhbanna, bíonn sé deacair leis na ríomhairí ach níl ann ach seachtain amháin so tá sé ceart go leor. Well, ligfidh mé duit agus déanfaidh mé iarracht cúpla duine a fháil ar bun comhrá anseo. So. Ah. So tá sí just ag obair léi, so dúirt mise just déanfaidh mé iarracht cúpla comhrá nó. So, seo go maith go leor Brendan, bhfuil tú sásta leis go dtí seo? Oh yeah, tá sin foirfe, yeah, yeah. Just bígí, like, ní gá daoibh a bheith buartha agus ag caint leis an guthán, is féidir just a bheith ag caint le chéile agus an, an, an lá ag dul ar aghaidh. Aye, fadhb ar bith, sin go maith, tá go maith. Yeah. So is féidir libh neamhaird a dhéanamh orm más maith libh agus just ag caint. Maith go ndúirt tusa sin, seachas go ndúirt mise. Ha? Maith go ndúirt tusa sin, seachas mise. Faoin cineál neamhaird a dhéanamh. Right, déanfaidh muid cruinniú anseo d'Fhóram na nÓg. So, bhain an tuairisc ó an duine agus tá ar bun agam an mhí seo. Lorna, tosach leatsa. So, sibhse uilig ag dul amach? Tá. Tá dul amach dá An bhfuil éinne ag dul? Éinne? Níor chuir mé teachtaireacht. Dúirt sí ar an Déardaoin. No, tá agus bhí mé. Ní raibh sé. Dúirt mé go mbeadh leor sin ó tháinig ar breithe. Breithlá bhán arís. Dúirt bhí an breithlá bhán ar an Déardaoin agus mar ag dul isteach. Bhí sin an Satharn céanna faoi 4 bliain. Ó, bhí mé sásta. Ag an fanacht. Bhí an bhí mé stuama ar ar fan ar Is comhrá 14 an cineál rud is Conradh na Gaeilge a dhéanamh. Comhrá leanúnach thar seachtain iomlán, achan uair a chloig sa lá, like comhrá leanúnach ar líne trí Ghaeilge. Arena here, bhí daoine i LA agus sin, Meiriceá agus thart ar an domhan. Duine ar bith ag leat tiúnáil isteach. Tiúnáil isteach ar feadh uair a chloig, comhrá beo ar an idirlíon, thig le duine ar bith logáil isteach agus amharc air. But here, who knows, bhí páirt an Conall Mór, bhí Kieran O'Brolaghan, bhí stór, bhí sé Martin, na lads in Horror? Conall Mór calling and all, obviously. Who's ag an le? Ah? Who's ag calling ag an le? No, who was ag an Murdoch? Oh, yeah. Ríona! Ríona, gotcha! Is abair hello le seo. Abair cé thusa? Sin níon s'agam Brenda. Sa cur gael bhfuil faitíos uirthi. Cad is ainm di? Sin cailín beag s'agamsa, tá sí Rith thart agus an gasúr beag tá sa chliabhán beidh orm dul trasna le feiceáil goidé mar tá seisean. Ah, go maith. Go deas. Tá sé ina chodladh. Beidh ceann agaibh, ceann agaibh gan mhoill. Tá sé galánta. Tá sé galánta nuair atá sé ina chodladh. Yeah. Cén aois é? Well, no, tá sé maith go leor, déanta na fírinne, níl sé ródhona. Tá sé maith go leor. Cillian, bhfuil tú ag dul ar an sleamhnán? Go raibh Cillian, seal leat, Tíogar. Yeah, ní raibh mé síos go dtí Cód Sullivan also. An uncle? No, I let you. No, tá sé ina chodladh. Thosaigh mé an tseachtain seo. Tá tú beo, tá tú beo ar Comhrá Faoi 14. Hi girls. Cúpla lá fágtha agat. Ha? Tá cúpla lá fágtha agat anois. Oh yeah, yeah. Tú amach ar tréimhse máithreachais. Yeah, yeah. Sin, gach rud ag dul i gceart. Yeah, gach rud go maith, go raibh maith agat. Iontach maith. Seo babaí eile duit, Brenda, just go bhfeicfidh tú cad é atá ann duit. Ah, mór anois nach bhfuil? Hey, Donna! Cad é mar atá? Cad é mar atá? Is doiligh a rá cé leis a bhfuil sé cosúil. Gearóid! No, agus sin é, like, tá siad den tuairim nach bhfuil nach bhfuil sé Picasso. Like, sin go bhfuil. Tá sé cosúil leatsa, sílim. Níos mó cosúil leatsa ná mar atá léi. Deas nach bhfuil? Bhfuil tú leat féin? No, tá scaifte, but tá mé déanamh an camera den Comhrá 14 seo, tá scaifte an Caithfidh mé na Béarlóirí a sheachaint sásta le cúpla Béarlóir seo fosta. Ní na Béarlóirí a sheachaint. Here, mé tú go amach, Garrett? Déanann an Mícheál, tá rud éigin socraithe cúpla cara de mo chuid fá choinne Oktoberfest. Níl mé ag iarraidh dul ann because níl mé ábalta dul na cluichí. Dan Arnold, ní féidir le duine bhí agus an bhfuil tú staonadh, an bhfuil tú ag dul a dhéanamh den bhí, aye? An rud a mí iarraidh fuair, tá tú ag dul staonadh olacháin den. Bhfuil? An bhfuil tusa ag dul a dhéanamh? No. No, no, here, dar liom, yeah, sure, go stop it, no, no. Yeah. Aye, cinnte, aye, beidh scat here, bronnadh beidh sin Beidh sin, más féidir lá é do tharraingt dó, sin an rud is No, beidh beidh scaifte ann, tá muid ag dul scaifte, so, but here, beidh mé féin, Fergal, beidh scaifte againn ann, so, oh, cinnte, aye, go mbeidh staid heavy. Beidh muid ag caint, ag caint ann faoi, tá sé go oifig fuar, b'fhéidir dul ar ais ansin i ndiaidh na huaire de mhála. Cúpla guitar agus. Wanna move the whole of Ah, sin é go deo. Hey, cad é mar atá tusa? Bhí lá ó s'agamsa ansin ag ag Ní Fhearthair. Ah, tá sé ina chodladh, so. Aye, so here, I'm with Sheila Phillip. Mo Sheila Phillip. Aye, aye, here. Sin tá maith Garrett. Tá maith, aye, níl caill ar bith air. Tá spás breá ansin fosta. Bhí sin rud é, an bhfuil tusa ar an darna urlár nó No, tá mise ar an tríú urlár, taobh le Philip. But no, ní thugann a mhéid darna urlár mar tá na daoine óga istigh ansin. Sin rud a bhí mé leis na ríomhairí agus. But bhí, bhí, thug Brenda agus Seán cuairt ansin tús na seachtaine. So, tá saghas breá, you know, den rud atá de dhíth orainn go díreach anois, níl caill air, like, you know. So tá muid, tá muid sásta go leor, like. Yeah, sé beagáinín rómhór an. I know. You want to go ar an Preabchaisleán? Tá tá sin ró-ard. Well. Yeah, well, good. Seo ionad breá. Sí, tá maith na bhfuil. Nó gach rud ar aon láthair amháin. Agus bhfuil agat seo Garrett? Cuireann siad seo amach in ar cíos nó san oíche ag grúpaí, so tá seo lán beagnach achan oíche sa tseachtain. Agus sin tá muid ag caint ar, bhuel, tá siad ag dul a dhéanamh, an rud atá siad ag caint ar ná sráid Bhaile Corrigan. So na ballaí uilig a leagan idir seo, Corp Chríost, Naomh Eoin agus é a oscailt amach. Is maith an rud cineál ar an aon láthair amháin agus roinnt áiseanna, roinnt na páirceanna, roinnt an halla atá ag Corp Chríost, roinnt seo le chéile, you know, agus cineál tá slat airgid acu le an infheistíocht a dhéanamh sa rud, nó le dóigh dóigh. Ceann de na smaointe atá ann ná tá Eoin, Eoin na Fearsaide ag rith fríd seo, caintear sin a thochailt amach agus sin a oscailt amach arís mar chuid den rud agus cineál rud mór a dhéanamh dó, you know. So bheadh sin go maith agus go fadtéarmach tá muid ag caint ar cineál, más féidir, naíonra a thógáil, you know, do pháistí ó 3 mhí ar aghaidh. Aye, in Tá aye. back, you know. So tá a lán féidearthachtaí ag baint leis. Spás, aye, I think spás an tráth Ah, spás gan don bhall. Tá spás iontach maith ar fad. Here, agus cuidíonn sé nuair a aimsir mar seo. Cuidíonn sé nuair a aimsir mar seo. Yeah. Bhí bhí cineál, bhí muid réidh le bogadh isteach an halla ar eagla na heagla. Cineál socraithe déanta againn. Tá buíochas le Dia. Bhí sí goirte, bhí iarraidh fuar. I know, no, sin sin rud a go raibh an t-aon duine a bhí ag caitheamh. So bhfuil tú dhéanamh an cineál Sober October ansin, can't remember, can't remember November? No, ar thug mé fá dtaobh de, like, an feachtas le dul ar aghaidh, no? Ah, tá cúpla duine ansin ar air, tá November. No, Sober October, ansin ar air, can't remember November. Right, right. So, tusa ar ais ar obair an tseachtain seo, Gary, so? Ah, tá ar ais ag ceart an tseachtain seo. An bhfuil fear mór ar ais? No, an tseachtain seo, yeah. So, bhí sí agam. Aye, so tá sé deas súine. Tá muid ag cromach de Dermot ar for the odds. Deas súine. Tá go leath bhí ar ais. Yes. Dúirt sin dár feadh tamall. Dúirt nó é. Mínigh an rud don. An rud atá ag tarlú ná tá tusa beo anois mar an gceann scéal rud sin. Sure mar But so that's it. You get the program to go hard. We go hard on this ability. Cad é? Seo múinteoir ón Ghaelcholáiste is mó in Éirinn, Coláiste Feirste. Sa domhan. Sa domhan. Is cuma lá go dté Ó bhí Bláithín Luisne agus Bláithín Luisne agus Eve. An raibh? Cad é raibh sí ag rá? Tá sí an-mhuiníneach, tá sí an-mhuiníneach, Manus, Manus maith. sé go maith nuair atá sé cineál curtha in eagar No, so nuair a chuir mé é ag Bláithín, bhí Bláithín no like Dia duit. Chuir mé é ag Dúiltín, bhí Dúiltín like Dia daoibh. Pearsan difriúil. So an bhfuil Dúiltín an duine atá níos cineál? Tá sí giota beag cainteach agus tá Bláithín ag Island sin but tá sí giota beag just nó ciúin go leor. Tá Dúiltín ranga bliain níos óige agus pearsan difriúil. Cén dóigh a bhfuil sin ag obair? An bhfuil sin ag obair? Agus seo. Faigheann tú anseo, sin duine éigin atá i Baile Átha Cliath agus an rud atá ag tarlú, tá muid ag déanamh comhrá faoi seachtain uilig, ok, ag 3 mheán na Gaeilge amháin agus anois tá sé beo anois ar an idirlíon, beo, tusa beo. Ar mhaith leat rud ar bith a rá? No! Tuige? Thig leat amharc Dia duit, is mise Connla. Bhí caitrún na beoga ar amharc as sin. Nice. Sin an nice yes yes. Yeah. No bhí siad ann maith. An bhfuil sin season a fear a bhí ag déanamh an Ó bhí sé sin dochreidte. Ní thugann sé sin a chuid. Bhí sin just. No, no bhain mé sult sin actually an chéad uair a bhain mé sult as. Here tá ghlac muid scaifte de b'fhéidir 200 ón rud i lár na cathrach, an agóid, ar a haon. Here tá go leor páistí anseo ón Chumann Óige. Chuir mé taisteal amach aréir ag bomaite deireanach. Ah, tá. Like a store? Déan craic. Déan craic. Cé bhfuil bun oraibh? Cailíní! Cailíní! Cé bhfuil sibh ag déanamh? Ag labhairt faoi goidé. Sin Brenda ainm s'agat? Sí, yeah. Yep, sin Brenda. Goidé? Mar tá sé. No, níl aithne pearsanta, just aithne agam trasna an rud seo. So goidé a raibh sibh ag labhairt faoi? Ooh, cé a tharla duit? Ah, cén dóigh a rinne tú sin? Cuaird seo a dhéanamh arís den Chumann Óige. Just na daoine ón Chumann Óige, b'fhéidir? Bheadh sin maith. An bhfuil sibh ag baint sult as? Woo! Hear it? Hello. Tá sé ag iarraidh Cuba a dhéanamh nach bhfuil? Tá sé ag iarraidh áit ar bith a dhéanamh. Áit ar bith a dhéanamh. Roland the Skull. Adnan Rio. Rio? Martin here the lights here? I'm also going to be I'm also going to be Michaela Rafferty. Maith ná go ar Michaela Rafferty. Springboard Michaela. No, no. Obair sí le Daisy, no? No. Sise agus 3 cairde in éis ag déanamh Bolivia, Ecuador agus Venezuela. Taisteal. Bolivia, Ecuador and Venezuela mate. Bheadh sin ar rá. Yeah. Sin a bheadh muid ag déanamh rudaí go maith sin agus ag déanamh cearr seagal. Ní Cuba a bheadh muid ag déanamh. Ba bhreá liom an chéad triail a dhéanamh. Argentina, an Bolivia. Ó, an Bolivia. Peru, an bhí sé Peru? Ah, Mexico City, nó? Ó, an triail a rinne sé an an Cúlsraithe. Oh, right, right, right. Nó an mud an triail a thosaigh sé ar an Argentina suas ó bhí chríochnaigh sé i Cuba fós sin cearr seagal den scoith. Tá rud ag ard Ó, níl mé. That's all John Rona. Ní luafaidh mé fear maith as Mac na Nóin, caithfidh mé amach. Back. Ah, back. Right, well, here we just go isteach ansin. Tá bheith sin i nGaeilge Immaculata. Immaculata. Sé teagar mar. Bhí teagasc Chríostaí againn bheith againn. No, well, tá agam sé sé as an rud sin Immaculate Conception. So, i nGaeilge sin Should we go like that? Cabhair fada anseo. Gaelic. Gaelic amháin. Well, Sinéad, tá tú tá tú beo ar Comhrá 14 anseo, Conradh na Gaeilge ar ar líne. Tá gach le rá agat. Seo múinteoir na bliana. Duine atá ag obair go dian a dhícheallach leis na páistí óga. Nó déan craic Cad é mar tá babaí? Tá go go maith. Tá bhfuil sé? Ah, tá sí ansin le mamaí s'aige. Right ar cóir dó a bheith. Súil go bhfuil sin tábhachtach. Nó tá sí bhí sí ina codladh ansin ach mhuscail sé. Ah, yeah. Tá go maith, tá sí níos fearr ná mar bhí sise níos mine, tá sí níos fearr na Well, yeah. tríd sa saol ar fad, you know. But uh, tá sí go fóill ag iarraidh, tá sí trom, tá sí ag iarraidh tá sí trom like, go bí dó an áthán tír, tá sí Sin é. But Go háirithe nuair a oibríonn an bheirt No, go well, lánaimseartha sise fós, tá sé as obair go fóill like. Ah, well, yeah. Ah, níl sé ach 3 mhí, cúpla mí eile Ah, aici, sin. like. But, Well, uh, bíonn nuair a théann sé ar ais ar No. obair, sin mar tá muidinne fosta, tá sé trom. But sure, tá an seo se mór nó? Trí. Thiontaigh sé 3 deireadh mí Lúnasa. Sin é. Come on, níos níos mór Ah, like, nó yeah. bhfuil? Thosaigh sé an naíonra i mbliana. Ar thosaigh trasna sin? Yeah, Tá sé yeah. socra isteach. Breá leis é. Aye. Breá Aye, leis tá é. sí tá maith daofa. Bhí Yeah. bliana mar an gcéanna ar bhí bliana rugadh í i mí Iúil, so bhí sise Yes. ar an gcineál céad nó mar Yes, chéad yes, roimhe. yes, yes. So but tá sé léi. Chuir muid in bliain iomlán as an naíonra and then Ó, ar na bliain iomlán sa naíscoil chomh maith. So, that's okay, she can go after her. I know Cudgeon take a board on it. Ah, tá sí ar dóigh. Yeah. Tá sí ar dóigh. Oh, our birthday, Mickey! Wow, way! Right, right, mate. Spice strap anseo. So rud a bhí deireanach á rá le Ah, like Diarmuid Abu? No, sin sin an maith, sin sin é, sin an maith, sin nuair a bhí sé sé ar athair sugar, bhí go ag Rathcon. Bhí Different dóigh, Gareth? I think they're in trails or Rather Break. That's the right to our glass. See our glass. No, bhí mé ag leat Right. Sin níos measa ná Rathcar? Ah, yeah. Oh, here. Yeah, then he's not Karen Fina here or something. Red Sue's corrupt because agus no went too far from amach. And then ceann eile agus bhí dócha sin agus well here bhí bhí sé was go dtí go bhfuil muid ag an Agus an rud a saghas Dúda ná go go suas cnoc ag dul sin agus suas cnoc ag dul na bhaile arís. Bhí mar bhí cinema. Yeah, why sin key. Yeah, ah, bhí like they're not Ní go a gcónaí in éadan na bhfuil bhí bhí le cim le lá sin dún gan an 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 traenáil. Agus ar an bhealach bhí an ghaoth ar agus bhí an duine ar a laghad bhí an ghaoth linn. Ar an bhealach, dul abhaile bhí an ghaoth No, so sin rud a bheadh, bhí mór bliain seo chugainn i lá amháin. Bhí sin deacair. Bhí sin iontach doiligh, like, sin a dhéanamh. Well here, bhí sin déanta, I tell you, just bhí gá duine amuigh ar sé. Oh, boy, cinnte. Rinne Seán Mac Brádaigh an rud céanna is a rinne tú féin, Gearóid. Siad, rinne siad an traenáil ar fad ar hybrid. Yeah. Siad amuigh ar hybrid i gcónaí. Agus ansin nuair a tharla an lá féin den rothaíocht, fuair sé iasacht ar cineál rothar bóthair agus bhí sé ag eitilt mar bhí sé ag cleachtadh leis an cineál traenáil ar leibhéal níos deacra, you know. But cinniúint a bhí ann ná it just d'imigh ceann de na spokes dhá lá sula ndeachaigh mé. Bhí sé ceist an sean-rothar glacadh. Oh, no. Aye, no, bhí mé ag dul a dhéanamh mar thuras deireanach. Aye. You know, because Rinne sé job maith domh go dtí sin. Aye, agus you know, just a nóiméad dom. Well here, fucking give me a gun fee for my chocolate bun. Aye, because bhí duine ag cur tú ceann de na sean-fhrámaí. Ah, fair Agus bhí duine ag ceann de Similar in Cuba. Partner Aye, cé aye, cé sin bhí my area, but here, rinne sé job dó. But that night here in the back. Bhí sé 700,000. Seachtain ina dhiaidh Rath Conor. Chuaigh sé síos go Ráth Cairn arís. No, d'fhág sé Oh, Béal aye, yeah, Feirste and then, yeah. go dtí Tír na mBascach. Níor fhág sé an rothar go dtí Tír na mBascach. D'fhág sé ar an bhád ó Bhéal Feirste go dtí an Caladh. No, d'fhág sé síos go dtí, no, chuaigh sé síos Baile Átha Cliath ar dtús. Ar Baile Átha Cliath, and then And then trasna síos sé go Cork. dtí, tá mé ag déanamh, Caladh, is ea? No, aye, no, chuaigh sé síos, tá mé ag déanamh go dtí Port Láirge. Ah, yes. And Eurostar, chuir sé Eurostar trasna. An Eurostar trasna, and then ón Eurostar fuair sé an rothar chuig 700,000. No, thug sé rothar leis. Oh, thug sé rothar. Aye, what a plan, eh? Nó rinne sé sí sé lá. Oh, aye, 100,000 gach Cé go bhfuil sé ag eitilt ar an rothar? Oh, aye. Dúirt Mick Bradley go raibh sé san suas leis ar roimhe agus bhí sé I got stroke. Cé go bhfuil an rothar maith go leor, but ag an am céanna, cuma ar mar sean rothar. Ah, there you go. Cé go bhfuil na buinní go maith. Well, see the bheinn right, chonaic mise roth 18 mí ó shin. Bhí mise ag Gaillimh gach dul isteach ag Gaillimh. Dul ag dul isteach, dul ag dul isteach. Right, Johnny. Sort of. Thank God, thank God. Ah, seo beirt trioblóideach anseo. Buailtín, cad é mar atá? Agus cé seo? Jana. Jana. Agus bhfuil sibh in aon rang le chéile? Agus an maith libh an bhfuil sibh ag baint sult as an lá spraoi? Tá. Iontach maith. Agus cá bhfuil, cá bhfuil Daidí inniu? Tá sé. Elise sa teach ag ól tae mar is gnách. Cá bhfuil sé? Cad é? Match. Oh, is ag an cluiche, an bhfuil? Tá. Tá. An gceart, Brenda? Oh yeah, chaill mé an físeán ar feadh soicind ach tá tá An drochuair tá an ceamara ag rith amach agus tháinig an rud suas tá 10% fágtha agam. Ok, b'fhéidir go rithfidh mé agus gheobhaidh mé duine chun caint liom agus um. Here, mar bhí sé, bhí sé lán nuair a tháinig mé amach, so just súnn sé an rud. Yeah, yeah, yeah. Chuir mé ar an rochtóir é just le cinntiú go mbeadh sé, you know, lán ar eagla na heagla. But caithfidh nuair atá an físeán ag dul just go mbíonn sé cineál amach gasta, you know. Ah no, tuigim, yeah, agus sure thug sibh an-chuid cabhair anyway leis an uair a chloig sin, so um. No, it's just, see leis an um, leis an scoil, leis na ríomhairí sin. I know, that's true. Bhí mise anseo leath i ndiaidh a dó. Bhí na ríomhairí go dona. Tá na ríomhairí just millteanach, you know. Yeah, yeah. Chaith sé 20 bomaite orthu toiseacht ansin bhí muid ag iarraidh rith thart agus bhí sa tóin. But bhí píosa craic againn cibé. An mbeidh tú ábalta duine éigin a fháil isteach mar má imíonn muid inne, you know, le mar gheall ar an ceannaire? Brunner? Bhí má ritheann mo mo cheannaire amach ar mo ghuthán, an mbeidh mbeidh tú ábalta duine éigin a fháil isteach? Oh yeah yeah so táim just chun eh má tá tú in ann dul ar aghaidh ar feadh like nóiméad nó dhó eile agus Yeah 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 tá 10% fágtha agam so rachaidh mé soir liom go dtí go n-imíonn an rud. Ok so táim chun rith amach agus teacht ar dhuine chun labhairt liom ok? And Abair then Brenda, sroich leat, sroich leat. Ok, iontach. Maith go leor, Fionnuala. Cad le rá tá tú ar 14:15 anseo. Ó mo mhaith mé. Cad chuige? Cad é a bhfuil sé? Seo Fionnuala. Fionnuala Nic Siacais. Well, sin mar tá, a chara. Beidh sí ar fad inniu agat. Enya, cá bhfuil tusa ag dul? Here, Emer, tá tú ar 14:15 anseo, comhrá beo ar an idirlíon, Físeán na Gaeilge. Tá muid beo ar an idirlíon anseo. Ah, go raibh. So cé seo? Cén t-ainm atá ar an ghasúr beag seo? Seo Dualta. Dualta? Cad é mar atá? Seo Dualta Mac Donncha. Agus cá bhfuil Séanna? Sé ag rith ar shiúl. Ag rith ar shiúl. Is he starving? Where's the tape here? May drop me and have my phone. Right, we have to go. Connor! Connor! Remember sa Louise a rí tharla an teach anseo, remember sa an island leanbh dá thagann sin? Aye. Cén craic leis? Ná bí buartha, ná bí buartha. Dearbhla? Well, ná bí buartha, just like a what going on. Oh. Sin é. Sin before these. Is she mine? Then Jacob Gate. My glory mar. Cén craic? Cén scéal? Tá sí ag cúpla cruinniú. It's going for clear. All right, so my glory, okay. Here are them, but the strawberry hours. That's okay. Bell? Oh, I mean, it's been bad or stop me to big image. Yeah. How's it going? No. Right. Cén craic. Craic the daddy. Hello. So cé cé bhfuil ag dul amach an scata s'agaibh? Here, an raibh tú An raibh tú ólta cúpla oíche ó shin le Rachel? Bhí sé mo mhaoin nach raibh bhí sé mo chuaigh muid Ronan agus ansin nuair a tháinig muid abhaile bhí deoch ag Holmes agus Raymond but sure to no sure to Rachel fe bhí dhá deoch ah yeah bhí dhá deoch but sin agus bhí muid suas leath Yeah, sure. These fada? Ó Ó mo sé natural ar lia. Sin nice how. Oh right. Cos it was the art in English? No, really. Sé go da. Ó tá sé mé leor bhí sé tháinig sé amach inné So just thug siad táblaí agus suas agus sé go mór bliain. Great. Ar leor vanilla? No, sure, the live. Ah, just you know, sin caithfidh mé dul chuig an teach fé mé ar ice. Ar mé te, well, ceann ceathrar. Idir a haon go dtí a trí, nach bhfuil sé? Aye, bhí 50 punt. Aye, no, seo a haon go dtí a trí. Oh Lord. No, ní fheadar. Tá, yeah, yeah, tá duine ag teacht suas chugam go luath so. Alright, ná beidh. Beimid ábalta caint. Ok, an bhfuil tusa ag iarraidh caint le cúpla duine? No. Maith go leor, yeah. Gach rud maith. Yeah, oh yeah, gach rud go breá, yeah, yeah. Ok, Beverly, go raibh maith agat. Tá mé ag dul i dteagmháil le Ciarán. Guthán s'aige, an bhfuil charger iPhone 5 díobh ann? Go gasta. An bhfuil charger iPhone 5 ag duine anseo? An bhfuil charger iPhone 5 agat? My Lord, alright. Go fóill beo. You're on. You're on? Yeah. Más maith leat, beidh duine liom i gceann soicind. Just más nuair a nuair a bhfaighidh an guthán bás is féidir linne leanúint ar aghaidh ag caint. Ok, sin maith go leor. Just an rud atá ann ná chuaigh Kieran chuig an teach ansin, tá guthán s'aige agam agus fuair mé rud ag teacht suas 10%. No like, yeah, ceannaire 10% so tá mé ag amach de. Má téann sé síos, tá mé buartha, but déanfaidh mé iarracht é a fháil suas arís. Ok, yeah. Bhuel. Má an rud atá, ná déanfaidh mé iarracht é a fháil agam ó duine éigin anseo má tá uaireadóir acu. Maith go leor. Yeah, yeah, ach ná bí buartha, más gá daoibh crochadh suas, tá daoine anseo chun caint liom, ok? Alright, fadhb ar bith, go raibh maith agat. Go raibh maith. Abair Dia duit. Sin Brenda ó Bhaile Átha Cliath. Tá sé beo. Sin, tá sé beo. Abair Dia duit. Déan cúpla stuntaí. Woo! Sin iontach. Sin sin. Tá siad ag fáil sin. Sin ar fheabhas. Slán, slán. Déan ceart linn. Tosaigh ann ort. An bhfuil Dé ma téann seo na caithfidh go ceart maith a bheith ann. Beidh na múinteoirí uilig in ann beidh Here let me go for a taste or you really gonna know. Lá Spraoi, rinne sibh an Lá Spraoi so oh tá mé ag iarraidh cúpla duine cúpla agallamh a dhéanamh faoi an turas a chuaigh sibh chuig Albain. Did it? Here, cén scéal? Cé bhfuil tusa le? Cé bhfuil tusa le? Cé bhfuil tú? Ó sin é trasna ansin. So Brenda, just coinneoidh muid ag dul anseo go dtí go bhfaigheann tú bás. An bhfuil sin ceart go leor? An bhfuil tú Tá muid inniu an leor, just rachaidh mé sa lón go dtí go bhfaigheann an guthán bás anseo. Ok, má tá sé cinnte, yeah. Tá sin Ah no, ná bí buartha. An-mhaith. Ok, go raibh míle maith agat. Níl muid a bheith dímhúinte, muid just imíonn muid, tá 's againn an craic ar an Yeah, yeah. Mura bhfuil seans agam go raibh maith agaibh a rá libh, déarfaidh mé anois é, so go raibh maith agaibh as an cabhair agus as páirt a ghlacadh inniu. No, here, fadhb ar bith. An-mhaith. Beidh mé ag caint leat, sure, mé Dé Luain muna mbeidh mé ag caint leat arís, ok? Ok, yeah, an-mhaith. Ok, go raibh míle maith agat, Ciarán. Fadhb ar bith, Brenda, fadhb ar bith. Mar leat mo mhála? No sin das. I see. Tá tú ar 14:15. Yes, ar an Dé Luain. Is it? Tá tusa ar anois. Oh, anois. Anois. Yeah, oh my goodness. Sé do mhaith. Get it. Tá foghlaimeoir dár cuid agus tá anois beidh sise ag glacadh ranga dúinn amach anseo. Timir timir tá mé ag dul amach. Níl, beidh mé ag obair anocht. Dear Sal, a Ciaran. Tuige ba cheart duit dul amach, beidh craic iontach ann. Ah no, beidh mé ag obair. Cá bhfuil tú ag obair? Otharlann na bPáistí. Oh, well. No, have to. Job No, tá tábhachtach. orm, tá orm. Ní féidir leat scairt a chur isteach tinn ansin. No, no, no. God save me. Cad é an t-ainm atá uirthi? Seo Brenda. Brenda, Dia duit Brenda. Hi, conas tánn tú? Maith go leor, Aisling? Yes. Agus táimid linn féin. Ok, so caithfimid dul ar turas beag timpeall an tí agus táimid chun oifig Comhrá 14 a bhogadh ó Oifig Sheachtain na Gaeilge síos go dtí an Siopa Leabhar. Agus beimid ag caint ansan le Róisín, an cúntóir siopa. Tá anseo agus amach anseo. So is tusa ag labhairt linn ar feadh tamaillín agus b'fhéidir níos déanaí, b'fhéidir go ndéanfaimid craoladh arís ar cheann de na ceardlanna. atá ar siúl inniu mar chuid de Traenáil na Mac Léinn de chuid Chonradh na Gaeilge agus Aontas na Mac Léinn in Éirinn. So is trua gur chailleamar an lá spraoi de chuid Ghlór na nGael or Glór na Móna gabh mo leithscéal ansan ach dhein siad sár-iarracht sinn a choimeád agus an a bheith beo linn ar Comhrá 14 Má tá aon duine ag féachaint orainn, bígí i dteagmháil ar Twitter agus ag úsáid an hashtag Comhrá14 nó cuir tweet isteach na Gaeilge. Má tá aon duine timpeall na cathrach, buailigí isteach chuig an siopa leabhar nó chuig uimhir a sé agus is féidir a bheith mar chuid den chomhrá go fisiciúil agus ní amháin a bheith ag féachaint orainn agus a bheith ar Twitter linn. So tá amanna fós le spáráil anocht chomh maith, má tá aon duine ag iarraidh páirt a ghlacadh, beidh Glór Uachtar Tíre linn óna 9 go dtí 10. Ach seachas é sin, is ó uimhir a sé a bheidh an comhrá ag dul ar aghaidh. So chun an doras tá a chur glas. Agus táimid ag bogadh an micro, so táimid ag dul ar turas síos staighre uimhir a sé. Déanadh é seo aréir chomh maith agus seomra dialainne ag Traenáil na Mac Léinn. So táimid ag dul síos staighre anois ón tarna urlár. go dtí an chéad urlár. Má bhuailimid le cúpla mac léinn ar an tslí agus a bhfuil sé mar ar an traenáil. Hi Ella! Hi, Sandra. Táimid síos ar urlár na talún agus ag bogadh amach ansan go dtí an siopa leabhar. So tá súil agam go nach bhfuil Róisín róghnóthach, ní maith liom cur isteach an iomarca uirthi. Conas atá rudaí ansan? Tá sí suas dréimire ag cur leabhar ar sheilfeanna. Hey Róisín, abair Dia duit le gach duine. So b'fhéidir go gcuirfidh mé síos ar an mbord é, tá sin ceart go leor agus déanfaidh mé iarracht gan cur isteach ort an iomarca. So like is féidir leat a dul ar aghaidh agus cabhrú le daoine agus um, b'fhéidir seans ar ball go mbeidh ábalta craoladh i gceann de na ceardlanna tríú leibhéal. Yeah. Roinnt daoine ag féachaint orainn. Agus chomh maith leis sin um, Tá sé á thaifeadadh chomh maith sa déantar ar YouTube amach anseo má tá aon duine ag féachaint siar mar an chéad bhliain nuair a thugas é sin so bhí mé ag caint ann agus bhí sin den gcruthú ag dul ar aghaidh so ní raibh na bóithre na raibh na rudaí á rá go dtí go bhfuair mé amach ní raibh sin de bheith gach rud ar YouTube le ní raibh siad ann ní raibh a shásamh anois sin den timer go maith. Ní mhaith liom Yeah, yeah. So because tá an um is sé cé seachtain é chuig an agus bíonn ag cúrsaí difriúla le glacadh Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Um, so yeah, so is féidir like yeah, so cén fáth gan stad um, agus sin sprioc atá agam nó ní féidir liom amach an chéad seachtain ar aon gan aon bhriseadh ann. Seachas like briseadh an chéile nó So um, an seo. Ní ach go háirithe sé fágtha like an-fhearr an deireadh anois, yeah. An gcaithfidh duine éigin a bheith sna dúra an deireadh fad nó? Yeah, so den bhúirt gach duine ceangal le chéile so baineann cúpla bhean agus éagas ansin ag an deireadh beidh an bliain an Guggenheim atá aige. Yeah, cosúil le saghas. So beidh muid suas ar an chéad cheann eile agus beidh muid slán leis an gcéad cheann eile agus yeah, so bíonn muid ag ceapadh le bheith cinnte go bhfuil dream amháin istigh agus an chéad dream eile réidh le teacht isteach agus na cluichí sroichte agus tá muid uaireanta déanann sé seo nó de rá leat déanann sé é ar YouTube ina dhiaidh but ní bhaineann an físeán leis an gcéad ochtú a chlog go gach rud a chlog go gach rud 8 nóiméad a théann sa chraoladh ní stopann muid ag caint riamh. Yeah um But Yeah, yeah, yeah. Ach like tá sé just deacair an deireadh seachtaine nó sin tú dúgan dúgan na seachtaine ach tá roinnt airgead ann you know. So níl an chéad phíosa eile lasmuigh den tír seo níl ach an oiread codanna Yeah, yeah, so it's stuff just you know Yeah, yeah. Agus is geall é fáilte glacadh ach an deacracht le siúd ná nach bhfuil ach ní áirithe ar siúd ar fáil sa lá sa mí yeah. Ach yeah. So ar aon nós Ní mar seo an chéad lá So beag amach anseo mar Amach mar an dún ach ar like like the church ar an Dé Luain cheana féin. Ní raibh lá fada againn ar an gcéad lá so Tá sé deacair a dhéanamh amach, yeah, tá sé níos fearr. Siúr gur chosnaíomar le ceann 5 68 uair a chloig le sé seachtain amach. Yeah. Mar dá mbeidh muid cosnú le cúig lá ar a laghad bheifeá ábalta fógra a rá in cúig lá. Yeah. Ní bheadh sé go freisin. Oh, okay. Yeah, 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 it's just an iarracht ar fad, but no, like, so, but tá sí go maith ar bhí mar caithfimid gach uile chuid de a bhaint amach don Ní chuirfidh muid idir an nasc na fear ag cur leabhar ar Bhí mé ag iarraidh fáil mar Yeah, an féidir leat FLK UK as sin ach B'fhéidir actually mar tá an físeán tá an nasc curtha ar leathanach baile Sheachtain na Gaeilge agam so is féidir liom a liosta de na sin so b'fhéidir ní seo b'fhéidir Cad as go raibh ag teacht go dtí an dtí baile ar aon nós is an tí baile an tí a bheith níl san na Yeah, so ní go go an dúcha le hAire ar fad agus an deireanach go mbeidh go dtí seachtain na bliana. Oh, it's a file another Go on right Beidh caint, beidh caint. Caint liom féin leis an Weaver Hansen chomh maith. So b'fhéidir go gcuirfidh muid tús beag faoi Ghlór na Móna sa dá le fosta athrú sa saol a bheith agam agus is agus braithim go bhfuil beagán níos saoire ach tá seans againn má bhí an duine fásta 37 Ar ina generate Yeah, Yeah. Yeah, I suppose mar na eagraithe. Sampla So would you been atheagar na leabhar nó? Gur in well leanfa in order to be Na teidil nó B'fhéidir agus agus tharraing sa mar Tá an chur amach agam ar ar fáil sa Ghaeilge ach ní bhfuil an bhfuil sé againn agus tá rannógaí againn agus Gaeilge ní dóigh téann tú isteach i rannóg ar leith na beathaisnéisí ach Is dócha mar Well, ach yeah bhí an fhadhb sin rannóg mhór gur mór gur ó Yeah, yeah. Agus bhí tú ag éirí sin sa leabhar. Ní go bhfuil agus tá mé ag obair really it's ar gone to Tá sé cuma gur Yeah, just ceann cosúil le úrscéal stair composed de chuid taighde sin go sin gur buaite leis an meán Seans probably no Yeah. how much is Yeah, yeah. Oh, kind of Yeah. Ach Gan an fear Okay. Bhíonn aithne agam ar leis an daoine le an orthu agus Yeah. chuireann siad daoine cuimhne duit. Yeah, athraíonn do thuairim faoi ainm mar Yeah. Agus fiú uaireanta like in the rank ainm an ní chur ainm ar fásta i ndiaidh Yeah, just nó nó n'fheadar sin an freisin nó rá tá go bhfuil an sin ceaptha like oh further na ainm ar fásta. Rud éigin eile a chuir le isteach ar mo post agam mar just nach úsáid go This one being an in Yeah. Amazing. Yeah, go bhfuil sin ann ach níl fhios agam an Yeah, tá sé ag na híte ní athraíonn an duine Tuigim gur yeah gur bhfuil Yeah, yeah. But yeah, Is rare Okay. Yeah. Yeah, catagóir eile a chur leis na buntáistí agus míbhuntáistí le gach ainm. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Agus is braitheann sé like ní hionann an agus an ainm but yeah. Yeah. Ní cheann ar Yeah, ní yeah, na Yeah. Yeah. Yeah, cool. Like na hainmneacha Gaeilge. Yeah, ní dóigh liom go bhfuil Yeah, yeah, Then tá sin as mar like tá sé maith go bhfuil go bhfuil a Yeah, yeah, yeah. You feel like the yeah, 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 yeah. No, we were one of those. Okay, then you're done. Sorry. Yeah. Yeah, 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 yeah. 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 Agus look and Bhí fonn orm i gcónaí just Breandán a rá ach ceapaim i gcónaí tá sé tuiscint that like más Breandán an t-ainm atá ort agus you know agus tú i nGaillimh baineann siad go mbeidh tú Breandán. It's okay. It's good on a farsanta ainm kind of fun An duine féin. Yeah. Tá mé nach mbeidh daoine cainte leis an Ghaeilge agus ar féin ar ainmhithe agus ar thinte agus de lá liom go bhfuil mise roinnt ainmhithe agus cloisim daoine ag tógaint ón Sean-Ghaeilge ach cloisim á úsáid i feadh like 100 bliain agus táimid á bhfuaimniú amhail is le mar an Níl fuaim an Bhéarla ní fuaim na Nua-Ghaeilge ach níl muid á bhfuaimniú mar bhí siad á bhfuaimniú ansin. Abair Emer ba chóir dúinn a fhuaimniú mar Éibhear mar ní bhíonn M séimhithe sa Sean-Ghaeilge scríofa mar M é ach bhí scríofa mar L mar gcéanna ní bhíonn san sa fada i gcónaí ann. So Éibhear Fergal ba chóir dúinn a fhuaimniú mar Fheargal eile. The pain sin Aideen, you know, an ní raibh sin níos agus ní an scéal ní raibh oh yeah sin Aideen Aideen ní an í sin sin mar é agus an sin ní agus sin eile Déaglán the Declan yeah Declan sin an like scríobh sé mar D E C L A N Sean-Ghaeilge ach sin sin Yeah, yeah, yeah. Ach then I think the university gur sa Bhéarla sin an litriú Sean-Ghaeilge. Yeah. Wow, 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 that's amazing. Oh, timer duine. Tiger, Tiger ar a bhí féachan Yeah, tá sin gurn sa seafir ná sin daoine like sin ní an Yeah, yeah. Ach ní maith liom nuair a fhágann daoine sin fada ar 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 deireadh beagán like you know, I feel how I'm doing Yeah. Then deireann sí like big break like like oh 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 what is it you know but it's and like it's like a lá den and like cloiseann sí na fógraí and ní fá nach déarfaidh sí an rud an ainm atá air. Yeah, tá roinnt focal leis an a bhí agam a bhí ar scoil agus ní mar thug le go dtí le déanaí go mé nach raibh mé á fhuaimniú ar like an fuaimniú literally abair like taxi like like déarfainn taxi ach is gur taxi Oh yeah. an chaoi inar chóir é a fhuaimniú de réir na fuaime sa litrithe ach like mar is déanaí ar scoil go dtí go déanaí ach um ainm eile ainm na hainmhithe ná Eithne ag ar bhealach like níl an sin sa Ghaeilge No, like yeah, Eithne yeah, siocair ar chóir yeah. ach níl fuaimniú Eithne, yeah. Tá go leor focal Yeah. Oh, yeah. Agus dúshlán dúshlán ach Thug mé go mé Yeah. Yeah, and specifically like Mm. Yeah. Yeah, thosaigh mé nuair a bhí dara agus then rud éigin agus bhí like tuigim nach raibh sé ceart an rud a dúirt mé rudaí abair farraige is like S A R is just gur farraige agus sin agus Is answer beidh an ach le rudaí beag mar sin nach raibh siad ag iarraidh go Deirim an dá rud agus deirim ní raibh agus ní raibh mh'athair agus an mh'athair ach yeah mar Agus an bhfuil sa bheith go maith as ar aghaidh Oh yeah, an Gaelic. Yeah, tuigim go mbeadh sé deacair do na rudaí go tháinig tú ó like teanga amháin go hiomlán caighdeán ach níl an Béarla well tá sé caighdeán ach tá an oiread sin leaganacha mar ach ní is dócha nach dtugann siad aire you know ar teanga. Is dócha, yeah, yeah. Ach i bhíonn siad ar an ar an ar an ar Oh yeah. An an-aisteach so caithfidh go bhfuil sin in Albain agus ní rinne an fáil sin den No ní raibh bhí sin ag a dheathain ní bhí in é a rá i mBéarla arís ach ní gá anois yeah bhí na daoine ansin agus Béarla bhí mé ag déanamh tástála Gaelainn i gCorcaigh so bhí sí daoine ar aithne agus bhí ábhar bainistíochta agus Rinne mé cúrsa agus caithfidh tú daoine déanamh Gaelic nó ach bhí siad maith mar tá rudaí orainn nach gcaithfidh tú a fhoghlaim ach an daoine a bhíonn Yeah. Yeah, tá an-éasca. And tá go have a Yeah, tá tú an Yeah. Come Well, yeah, it's screening to me to like you different factors and round with the screening findings and mé earth ní feart go dtí go earth agus the fact earth a ach ceap go Gaeilge é go bhí le an a bhíon ceart like you know Yeah, sin an t-aon rud a bhí dona faoi le déagóir is féidir leat slang isteach sa Ghaeilge in ann tú féin agus tuigeann duine eile so bíonn an chóir agus an rud é nach raibh aon Ghaeilge ag an duine as Gaelic amháin like is it us ach baineann bhí. Déanann na bhí sé rá le earth earth ní fan é dhéanamh eile ach you know anyway so an rud bhí mé a rá oh yes so bhí so Yeah, 2 bhliain ó shin bhíos dall go dtí an duine den scoil ar an gcúis agus agus mo lae agus mé suas le like rudaí deasa agus an lá deireanach iad duine bhí mise ag déanamh tae so bhí an bheirt acu agus duine orthu bhí agus ní raibh iomlán mé a rá rá so dúirt freagra duine acu nach nglacfainn so lean mé ar aghaidh agus bhí an chéad agus é agus then an duine acu nár fhreagair No, no, no. So like the is Anna den cailín leis an cara agus is rá go bhfuil aithne aici orm you know, is 2004 agus bhí sí rá an t-am ar fad like you know daoine just like you definitely know just gur slí aisteach é chun you a rá. Yeah, bhí na smaointe mar úsáid mé an t-am ar fad agus bhí sé deacair orm uaireanta something too brief ní go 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 mar agus So yeah, actually, Coffee sé power to Yeah. And for your children like Yeah, okay. What favorite do you have? Yeah. I get what you got from here. It's just funny now, you know, so it's after that honest, you know, it's elegant. So I make the release No, like me and Mark me and fucking doing some like me and also me It's one of my ears is free. That's really well Yeah. The food and everything so that yeah, there's quite a bit of how it Yeah, yeah, that's yeah, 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 yeah. Like one of my like like the the screen travelers now the you know kind of gone with it. Maybe this is something that is so gone and and from then just not Yeah, yeah, yeah. Yeah, Yeah. Yeah, yeah. It's exactly like yeah, agus is just just tá an meeting national Irish just here. Ní ní is féidir rá go raibh sé sa tír. Yeah, just here yeah. Basically, it's run really just wanna just really Yeah, yeah, but like I'm going into my day. Yeah, yeah. Ní teastaigh Ní féidir leo sin labhairt linn. Dá nóiméad go raibh mé ag dul i lón tháinig teaghlach iomlán isteach agus bhí siad ag iarraidh breathnú leabhar agus is Yeah. Ach Yeah, yeah, bhí mé yeah. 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 It doesn't make you worry about like, not, not Yeah, yeah, yeah. Like, um, should have like basic media that I guess sometimes you really want to have time. So Yeah. I mean, sin an agad if we is cuma like just amach like like um Yeah, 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 ach bit amach ag siúl agus bhfuil siad ná go Yeah, díreach, yeah, yeah, or and then come out like the and one of the is Oh, yeah. Yeah, just the music is so it's really really just ceapann tú oh yeah like you know like Fear céile agus duine sé ag obair go i gceantar sa bhliain Níos ná an kind of mar seo idir an leaba agus an doras kind of but yeah, so bhí scórtha, well ní neart scórtha go dtí bhuail mé an Oh, ní déanamh Tá go leor ama agam agus ach nuair Yeah, yeah, tá daoine ar na daoine like even go raibh agus Yeah, food, yeah. Yeah. It's so great, yeah, it's like kind of like university, really like background and yeah. Yeah. Yeah, really, really really Yeah. Yeah. Exactly. Yeah, like the most yeah, Oh, yeah. Yeah, yeah. Yeah, Yeah, mar bhí nuair I'm start Yeah. And like you know, out here like interesting agus bhí fan because and then once I do this going just which is interesting or the bar Yeah. What if it's like off and on so Yeah, so like the October, let's say, October, So like, yeah, yeah, I know. Yeah, or I'd seen it, they'd be like, oh yeah, yeah. Yeah, when I saw the thing, actually, you know, oh, okay. That's a yeah, honestly, the staff and then like you can go for much you know her needs and or you know much Yeah, we're talking. We're like not like like Yeah. really main. Yeah, like maybe maybe like when like these sort of things back in like you know doing this and then but like consider organic maybe like Yeah, draw shape. yeah, yeah, but that's the annex now so like yeah. You know the the Washington the the same grammar like us the question the entire just just like there's no like air like fraud on tree fraud the third street agus tumor agus tumor an fraud agus like you get like yeah like they're kind of like 2 kilometers I guess I think agus yeah been to the fad like Europe like just yeah he's on a picture off like just being decided on practice Yeah, yeah. I feel like not really Do you think it's definitely an an in San Francisco or agus bhí kind of all a dhéanamh ar líne agus fear éigin sa dúchas nach mbeidh ag aon mar go an bus nó like mar sin so uh, ar fad ach rénos bhí ar an gléasar agus gan fan an ar dúine idir oidí agus scoileanna. So tharla sé go raibh an power oidí and then bhíomar ar an léarscáil agus muidne in aice le so like okay you need to mess like so you know just lost it in there but then the léarscáil an-bheag a bhí ann so we were like okay well can we air oidí Yeah, ní fhéadfadh sé bheith go bhféadfadh sé a bheith an agus ceann probably just like you know the way you just suppose na an ní féidir you go stop in like bhí ní go sin sin gan bí and just ní and Probably Friday like former. But you know the way it's not going to be Yeah. But anyway, so generally Yeah. We need to sponsor sometimes hard and you can sponsor the you Oh, it's you like like so like a bit a bit of motivation. Oh, you're really increasing the versa. Okay, yeah, like not all in the just so things so like you know. I I never fucking and No, another really so good you know like I guess it's Sabina I guess it was security to fraud and kind of feel that like me You know where I can do it so like mothaím go dona i gcónaí mar ní bhím ag iarraidh labhairt leo ach mothaím go dona like má neamhaird ach mé féin níl ioncam in airgead agam so mothaím go bhfuil mé ag cur amú a gcuid ama má thosaím ag labhairt leo. Yeah, so yeah, yeah, you know, bhí nach Yeah, and so that's just an excuse for you. Yeah. Yeah. Sorry, gonna go to the yeah. No, just you have to yeah, the feeling like feeling like so you to be the like like you you can use it to be like so Bhí sean gan uair an fear a bhíonn an sin sin Yeah, it would be like okay, yeah. So yeah, like you especially we like the style so maybe just being on the side. So and and ar iar an or start Yeah. Huh? Oh, we're having a Compared to Lauren, Yeah. What's very a yeah. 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 Agus um, Yeah. Marketing, yeah, no, But yeah, I just want everything to be my Yeah, and it's like figuring out plus the end you don't have to be Yeah. Hi, yeah, hi, hi. Oh, there's something else in the wall. Oh, I saw the stuffy and oh, I'm gonna work in minutes. Yeah. Yeah. Yeah, I think that is like like the jockey to me. Yeah, yeah, yeah. So we got gonna like you know the better but also Yeah. Yeah. Um, just think that I think you're talking about Yeah, no, we see there the balance of chapter and over that's not yeah, the very balance of it. I'm finding something missing. So this is like Yeah. Make her over earn camera. Oh, and then, Look at that. Okay. Yeah. This one's right off. Oh, for my from testing table. Oh. Mar tá WhatsApp group ag muintir Diarmuid Uí Léir like ag tuismitheoirí Yeah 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 agus agus Roma They're lucky or maybe. Oh no. Maybe will be. No, you need cocaine. Raisins. B'fhéidir go bhfuil a cocaine féin aige. Gan a bheith san bhíonna ná. Good tea. Oh. Sarah Law hold Oh, David Jackson. Oh, okay. Supposed to be gonna like it. Mo. Oh, wait, this is oh wow. Oh, no, okay. Wow. So the hard kind of month was a pair of my game that I just shot. I can shot. Under every socket, you know, Yeah. Not really. Tá an t-aerfort ar Bhearna Mhór, like sráidbhaile beag idir Kelly agus Blarney, nó like exposed to the So but sin go breá like an duine dá mbeadh taxi againn yeah go díreach like mar bheadh ar an úsáid na bealaí agus you know when the bhí sa deis sin nó bhí nó bhí sa pháirc céanna ann nó bhí an t-ár againn so like you know like bhí bhí aon bhí sé bhí aon bhus go dtí an Yeah, yeah. Yeah, oh yeah, agus that atá the centre I think they really like and I do have to singular you know like yeah. on it's something that like like singular like but you know we you just really go and do look at that and and fair card of it. An sin mar an as na go bhí fair an daoine agus an Oh, agus like an agus tá Yeah. Agus b'fhearr liom ceol ar lyrics ná rá Yeah, Consensus ann ach ansin bhí so fuair muid an suíochán de réir an chórais sin ach bhí bhí spiritual as mar bhí an traein go Yeah, agus yeah, bhí sé kind of kind of very honest for her faoi kind of yeah, yeah, so 5 1 agus ní fada ach an oiread. Oh yeah. Or greater than yeah, you got yeah. More often and every linguist honestly honestly I think it's a to be hard Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ar tháinig tú ar Julian? Oh yeah, yeah. I think we're too long ahead, like. Or Yeah, yeah. nach deacair le Is é aisteach Yeah, like tá tá cuma ann just yeah. Tá sé go maith. It's kind of making is tá So bhí tú in leath an Okay. Oh, okay, then. Yeah. Yeah, okay, good. Yeah, yeah, the San Diego thing. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, ní raibh an seasta ag an gceann go sála. Seans go bhfeicfidh mé tú faoi staighre nuair a bheidh an a bheidh sin socraithe le tú. Tá, yeah, tá rud ar siúl is saghas na deireadh seachtaine sin eile é go bhfuil an tríú leibhéal den cheann Gaelach ann agus is ag Gaeilge so eagraíonn an Conradh agus USI na mac léinn in Éirinn eagraíonn siad sin le chéile an deireadh seachtaine seo gach bliain so bíonn siad ar na na ranganna agus na Gaeilge na na ar fad gach don deireadh seachtaine agus kind of bhí siad aithne agus eagrú agus na eagrú agus mar sin de suppose an aon leis na bliana agus Oh, that's appreciate yeah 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 bhí ábalta amach an yeah can you caint tá na ranganna freisin anois so ceapaim go mbainfimid an gach téarma eile anois so yeah and like d'fhéadfá míonna a chaitheamh ag iarraidh físeán a chur le chéile le chur YouTube agus ní ar bith ach just yeah yeah agus ní raibh sé ní raibh tarla sé so bhí sé an-ghreannmhar yeah bhí craic againn fé sin yeah agus bhí mo chairde ag fós ag cur sin ar fosta go bhfuil mé ag obair anseo so gach cúpla lá tá sé agus an bhfuil an bac amach agus an bhfuil amach an bhfuil an bac agus cad a tharla inniu so bhí sé greannmhar. And so b'fhearr dom b'fhéidir dul suas leis seo but feicfidh mé thú níos déanaí an é cad is ainm do Tá okay that's Brenda yeah that's the leath agus feicfidh mé thú sa Tá rudaí móra ar siúl. Actually, ní raibh mé amach ar aghaidh go mé ceann go dtí an agus ní bheadh sé sin go maith. So, cúpla duine ag féachaint ar an gcomhrá ag déanamh slí sa staighre agus féachaimid cé eile atá timpeall agus leanfaimid ar aghaidh. An bhfuil aon seisiún ar siúl faoi láthair? Yeah, níl aon dochar le chéile. Sean fiú, an bhfuil? Is é bliana seisiún nó rud éigin. Thug mé cuireadh nó Mr. Airgid. Yeah. Is féidir cur i láthair sé go hiontach. Jump in all the right places. I see them magazines working out Photoshop. We know that shit ain't make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up. So you is perfect. Dia daoibh, is mise John, bhuail mé le roinnt agaibh inné. Bhí mé ag siúl John i nGaeilge mar fhorbróir ardán ilmheán. So, mar an job atá agam, go bhfuil Tá mé ag déanamh roinnt oibre ar suíomh nua a chur le chéile agus tá daoine ag teacht ar roinnt go leor rudaí mar So, tá mise ag labhairt anois mar gheall ar na Cumann Gaelach sa Chonradh. An fáth go bhfuil mé anseo inniu ná bhí mé mar Oifigeach Gaeilge i Bhí mé mar Oifigeach Gaeilge agus Uachtarán ar Chumann Cholmcille in Ollscoil na hÉireann Má Nuad, Aibreán 2010 go dtí 2015 So, Yeah. So, but I bought in on on some sort of So, tá my fearr Má tá So, an table. Seo an So foirm daonach pobal Gaeilge. So, foirm daonach So, chun na Gaeilge ag obair ar mhaithe le nGaeilge Agus is foirm daonach nó post bhfuil fáil fáil an ón and vice fáilte go fáil mar is fáilte an sin Tá an gcumann mar chraobh ag ag na so tá si mar fháil sin So cé leis is limse is limse Pobal na Gaeilge sé lucht na súla, lucht le agus lucht an from wrongly to So, gach cruinniú againn ar fud an domhain. Is féidir sé ar fáil. Agus a bhí faoi an cailíní nó buaiteoirí, bhí féidir ag feidhmiú i mBerlin i Beijing na Síne, is féidir le spórtáil agus tá tá sé de cheart ag gach aon bhall den Chonradh ionchur a bheith acu ar chruinnithe den Chonradh. Má tá siad ag iarraidh go mbeadh conradh isteach i rud faoi leith, is féidir leo trí Ard-Fheis an Chonartha é sin a bhrú trasna agus agus cinntíonn go bhfuil an rud sin mar ghné lárnach de chuid Chonradh na Gaeilge. Bhí gach rud atá ar siúl ann faoi láthair. Seo sin mar thoradh ar an chuid atá ag teacht ón Ard-Fheis. Bhí mé ag dul ag an Ard-Fheis agus is fiú mór dul ann, rinne siad le an-chuid daoine mór le rá ó chéile na daoine. Bíonn tú leo, but doesn't mean ask it, rud atá in So, gach atá daoine a rá, ó, chóir go mbeadh an Conradh ag deireadh seachtaine, chóir go mbeadh agóid ar siúl. ar an gConradh ag an gConradh ar an rud seo. Yeah, yeah. So is féidir as tú as gach rud. Agus then mar chuid den phlé bhí So in ranganna féilte ceolchoirmeacha Tá tú ag glacadh So dá chuid chur an rud ar aghaidh tá bhí rud ag brath ar na craoltaí a bhfuil ag eagraíocht ann. So le seachtain seo tá comhrá cearnóg ansin agus agus tá siad glas an bhí seo as bua agus fíor So, So, is eagraíocht stáit mór muid, ach bíonn muid ag plé le eagraíochtaí eile. So, mar shampla, an tOireachtas, Oireachtas na Samhna, Oireachtas na Gaeilge, sula bhí muid ar fad ann. An raibh, ok, so, lá sin bhí nach raibh ag an Oireachtas. Ok, so, mhol muid, tá sé ar an rud is fearr le déanamh, tá sé amach an Bhí mé ina agus ní raibh Tá siad ar fad an-mhaith leis an nGaeilge teanga agus eagraíochtaí ann. So, bhí muid ag plé le Oireachtas Gaeilge Eolais, Gael amach daoine a bhfuil eolais. So, céard eolais ná chuir dul óga An tá buntáiste ag daoine teanga a bheith mar chuid eolais nó a bheith ag páirt ann nó cuid de ar bhonn deonach. Beidh duine Éireann ag caint mar gheall ar eolas ar ball. An Coimisiún na Rincí Gaelacha I want you by my side. So, technically, you go over the course of the hospital, Australia over Then seirbhísí tá banc oideachais so tá banc oideachais oideachais ag an gConradh an dúil nach gá ábhar ann go háirithe ceangal ar Ghaeilge go mbeadh an deis ag gach duine. Mar sin is mór duit na Agus seirbhísí saorchomhairle dlí, seirbhísí saorchomhairle dlí ar fáil as Gaeilge. So, an bhfuil éinne anseo a bhfuil úsáid á dhéanamh acu ar an dlí? No. Agus then tá má tá tú ag iarraidh saorchomhairle dlí a fháil, is féidir leat é a fháil as Gaeilge le comhpháirtíocht le GLAC Then fill in the time Má fheiceann mura bhfuil siad in ann rudaí a fháil faoi Ghaeilge an dóigh go bhfuil an Twitter ag dul ar aghaidh. Mura féidir leat rudaí a fháil faoi Ghaeilge, dul ar na Deir na neodraí ach nóiméad. Is é an ag foghlaim lá agus mar gheall air sin tá So, ná bí ag lá mar Gaeilge anuraidh. Bhí na haon but rud mhór a bhí ann. Bhí ann agus rud an-thábhachtach a bhí ann agus tá cúpla an LTD ann. Deir sé go go mórthóg na hÉireann go bhfuil muintir na Gaeilge, pobal na Gaeilge, ar buile mar gheall ar staid na Gaeilge, go ísliú an feidhm ar staid na Gaeilge na Gaeilge agus go háirithe Then an lá Ag lá dearg an rud céanna a léiriú do don agus do Léiriú do phobal i gcoitinne gur nach raibh pobal agus sin Mar chuid de mhórphlean an Chonartha, rud a bhíonn ar siúl againn go bliantúil ná bíonn lá stocaireachta againn i mBleá Cliath. Céard atá ar siúl ná tagann na Teachtaí Dála agus na Seanadóirí isteach ó thír na gCeart agus baineann deacair amach anseo. Rud an-tábhachtach atá ann ná go So mar chuid den lá stocaireachta má tá duine ó Anois, dul i dtreo comhrá le Raidió Rí-Rá. Le 10 seconds an gach duine a chur ag obair. Is it right? Oh, ní Arthur. Perfect. Perfect. You can go. Oh, there is an error loading now. Oh. Mhm. Agus mise comhrá Gaeilge agus eile 5 5.